TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 16 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2026. Ta kĩthĩo, kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twatiana wa kyumwa mũvĩtu nĩnakwathie kana tũkeethĩana ĩngĩ tweekĩwa yĩĩ twĩ na atongoi, na yu nĩtwooka vaa studio naku ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa twaneenany'a kĩlungunĩ kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa, twĩthaa twĩneenanĩsya maũndũ ala makĩtĩkĩe kyumwanĩ, na yu kyumwanĩ kĩĩ kwĩthĩwe na maũndũ maingĩ vyũ, na tũtanamba ũlika maũndũnĩ asu, ngũlilikanie kana vatiele mĩthenya 358, 358 days, nĩ kenda tũthi tũkũne kula matukũ 10 mwei wa 8 mwaka tũendete. Kwoou mĩthenya no ĩnaendeea na kwĩtala, matukũ no manathengeea, na yu ũteti naw'o nĩũendee na kwĩkinyĩa mũno, na ũmũnthĩ nenda tũneenesye maũndũ kauta. Kya mbee nĩ ĩũlũ wa syĩko sya mbũlĩli ila siendee na kwĩkinyĩa mũno vaa nthĩ itũ ya Kenya, mbũmbanonĩ sya kĩũteti, na ti mbũmbano tu sya kĩũteti, nĩ mbũmbano sya atongoi ala meũleana na silikalĩ ya President William Ruto. Ũmũnthĩ kũya Homa Bay nĩtwoona kĩla kyetha kyakĩtĩka ngalĩkonĩ ĩsu. Ĩkundi ya Linda Mwananchi yĩ ngalĩkonĩ ĩsu, na wesa ĩthĩa kwĩna ithokoo mbingĩ sya kũsĩĩwa kw'o. Rigathi Gachagua na atongoi ma DCP kwĩ ĩyoo Nakuru na Ĩsoo nĩmanethĩwa mavithũkĩwa. Atongoi nĩmethĩtwe maivithũkĩwa mũno ala ma ngalĩko ya ũlei. Na yu makũlyo nĩmaendee na ũkũlanw'a, nĩkĩ atongoi ma silikalĩ matavithũkĩwa kana ma broad based, na aa ma ngalĩko ya ũlei nĩmo mavithũkĩawa? Nũũ wa kũtũlwa mũtĩ nthĩnĩ wa syĩko ithi sya ũvungũlu wa mũuo na goons kwĩkinyĩa mũno vaa nthĩ itũ ya Kenya? Ũsu nĩw'o ũneeni wa mbee ũla tũkwĩtha twĩneenany'a, na ĩndĩ yu maũndũ ala angĩ nĩ ma siasa. Kyumwanĩ kĩu kwĩna maũndũ maingĩ. President wa kwambĩlĩlya kwĩ Monday atongoesye ũmbano wa broad based PG kana parliamentary group kũya Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, nũnaisye kana we must, naisye no lasima, no masindaa ũsakũaninĩ ũkĩte kwendanĩ kwa Ngai, inshallah. Na ĩndĩ ũneenany'a wetha nĩwaingĩva mũno, atongoi ma ũlei namo maithingĩlĩĩla kana Ruto nĩ one term. Vai ũndũ ũngĩ no enũka, eke kwĩkwa na kĩthũi ayasya ĩ no asinda. No enũka. Maũndũ angĩ methĩwe maikĩtĩka nĩ kana atongoi ma ũlei nĩmawetie kana na mathingĩlĩĩla mo nĩmekumya mũteti ũmwe ũla ũkethĩwa aisindana na President Ruto 2027, na mena mũĩkĩĩo kana makamwĩnũkya. Twĩ o vau nĩvo vaumĩlile ũneenany'a wa Uhuru Kenyatta. President Ruto wesa ĩthĩa nũkũtũla mũtĩ Uhuru, amũkima mũno, aimwĩa nĩwe sponsor, in quotes, sponsor wa opposition, na mũno nũkũneenea Linda Mwananchi nũndũ easya, we sponsor wĩmanenga mbesa nini mpaka makambĩĩa ũsanga. Twĩsĩ nesa kana Edwin Sifuna na kĩkundi kya Linda Mwananchi nĩmatwaisye sese sya kũsangĩwa nĩ ene nthĩ silingi 10, 100,000. Kwoou nĩtũũneena maũndũ asu tũmanye impact ya Uhuru na factor ya Uhuru nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ tũendete. Maũndũ angĩ twĩtha twĩneenanĩsya vano nĩ ĩũlũ wa atongoi kũthama, ila syĩtwa defections. Nĩtwonie kyumwanĩ kĩĩ mũtongoi wa aka kuma kũya kauntinĩ ya Lamu, Mwandu Muthoni, vamwe na MP wa Gatundu South, Gabriel Kagombe, nake nĩwe ũmwe, kana asu nĩmaumie UDA mathama. Vau ĩtina nĩtũnonete Aisha Jumwa aithama kuma UDA nũlikile Wiper, na ĩndĩ nĩtũnonie kina Mohamed Ali na atongoi angĩ ala aingĩ maendee na kũthama. Nĩtwĩtha twĩneenea ĩũlũ wa nthama ĩsu, na ĩndĩ twĩ o vau vaa Ũkambanĩ kwitũ nĩtwonie mũtongoi ũmwe ũla twĩ nake kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, mũtongoi wa kyama kya National Liberal Party, ũla nĩ Doctor Augustus Muli Kyalo, ũla nake wĩthĩiwe aitangaasa sanzũ kana mo ta kyama nĩmeũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka. Isu na ingĩ mbingĩ nĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Tũlike vo, tũma ũtũmani waku, ĩkũlyo, woni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ, na ĩndĩ wĩtũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Namba ya simũ yĩ vo, nĩtũkwosa simũ kwĩsĩla 0792792553, 0792792553, na wakũna simũ, theesya wasya wa TV na redio, na ũindavya wĩtawa ata, umĩte va, ũkũlye ĩkũlyo kana woni, na ĩndĩ wĩsaĩthya nũtheetye wasya waku nesa wa redio na wa TV. Na ĩndĩ simũ nĩ ndatĩka ĩmwe ĩmwe. kenda wĩsĩthĩa nĩtwanenga kĩla mũndũ mwanya wĩsĩthĩa nĩwakũna simũ ilĩ, itatũ, kenda, ĩmwe, itano. Ĩsu nĩ namba ĩla ũtũmaa ũtũmani vate ndĩvi, vai mbesa ũũtilwa. Kwoou no ũtũme maũtũmani kwa wingĩ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩtwavingũa ĩkũmbĩ, tũlike vo, twose mĩsakwa. Na ĩndĩ ũmũnthĩ, aeni makwa, o tondũ ũkwona studio, nĩ kana kwa oyu nĩ na mũeni ũmwe. Mheshimiwa nũvikie ateo Senator Dan Kitonga Maanzo, anavĩngĩsĩka vaa nzĩanĩ, nũkũtũtavya avĩngĩsĩka ata, ĩndĩ e nzĩanĩ nĩwũkĩte kĩvĩla kĩĩ kyake. Kũu twĩtha, ũmũnthĩ nĩtha na aeni elĩ, Mheshimiwa Maanzo na Mheshimiwa Kyalo. Na ĩndĩ, good evening. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũvatha mwanya waku out of your busy schedule. Nĩsĩ wĩna schedule ĩthaa yĩ busy, but wakwata mwanya woka kũ studio tũneenanie. Ĩvinda yĩasa tũtoonana. Ndisĩte nĩ ta mi kauta kana almost a year. Nĩw'o, nũndũ, yes, mwaka ũũ tũyaonana. Karibu mũno kũ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Asante. Ni pleasure always kũka Mũtongoi TV na kũneenania naku na andũ maitũ ma Ũkambanĩ. Ĩĩ. Tũmalilikanie yu, nue ũũ, kotela na matavya ĩsyĩtwa ĩteyo, na o ĩngĩ ũikethya mbaĩ na ũimĩthokya vaa ĩkũmbĩnĩ. Asante. Kanamba ũkethya Akamba onthe, na ngwambĩa na ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Kyalo Muli, Augustus Kyalo Muli. Nĩ party leader wa kyama kĩtawa National Liberal Party, na pia nĩ patron wa mbaĩ ya Anzaũnĩ, mbaĩ nene sana ĩ Ũkambanĩ. Na tio twendei. Karibu. Asante. Aya, no amatavya pia chairman wa mbaĩ. Ndio lawa nĩ kau. Kau ndio lawa Anzaũnĩ. Nĩ very patriot, nĩ very patriotic. Nendete mbaĩ mũno. Na mwĩ aingĩ, by the way, eh? Twĩ aingĩ. Twĩ karibu 400,000. 400,000. Kenya, Kitui, Kenya yonthe. Mwingi, Masaku, Makueni. Ona outside, outside, eh? Twĩ aingĩ. Karibu sana Kyalo. Asante. Twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ wĩsĩthĩe twaneenania, na o tondũ nĩnaweta kana tweteele Senator Maanzo, wĩsĩthĩe twaneenania mũno. Enda twambĩe na kĩĩ kya Mbũlĩlĩ. Tũtanamba ũvika vu kwa Mbũlĩlĩ, nĩtwonie wakana ũyũ wĩthĩwe na kyathĩ Kitui Stadium, na ĩndĩ nthĩnĩ wa ĩ kyathĩ watangaasa kana mwĩthwa mwĩkwata mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka mbau kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, na mwasya Kalonzo ona ndaĩlĩte kwĩtha aitĩswa nĩ mũndũ ona wĩva. Nĩkĩ mwosie ĩtambya ĩsu? Nũndũ vau ĩtina wĩthĩĩtwe na mũsimamo ũngĩ tofauti. Erastus, tũnangwatya nesa. Tũnaisye, nĩnaisye nyie ta party leader wa kyama kya National Liberal Party. Mbee, nĩtwendete Kalonzo Musyoka ta mũtongoi witũ, ta kiongozi mshupavu wa Kamba, former vice president, mũndũ wĩna experience nene mũno. Na twasya, yes, twĩkwĩw'a mũyo tũkwona ũndũ ũla upinzani ĩkũtreat Kalonzo Musyoka. Na twasya kana ithyĩ ta kyama nĩtwĩyumĩtye tũneene na Kalonzo, tũmũkwate kw'oko, tũtetheanĩsye twose ũsumbĩ. Twĩna mina bado, twĩnekala nthĩ twaneena. Lakini mwĩyumĩtye. Nĩtwĩyumĩtye ta kyama, tũneene. Nĩwona Wiper no ũndũ ũmwe na National Liberal Party. Wiper no yĩthĩe na andũ aingangĩ mbee wa National Liberal Party. Lakini National Liberal Party nĩ independent party. Na twaĩle kwĩthĩa na candidates maitũ. Lakini twasya nũndũ tũmũnengete ndaĩa Kalonzo Musyoka, twĩ tayari kũneenania nake nĩ kana tũkwatanie mbaĩ ya Mũkamba. Kũu kĩeleelo nĩ kũkwatania. Kũkwatania mbaĩ. Na nanengane example, nasya, sisyai mbaĩ sya Ĩkũyũ. Ũndũ ũla makwenda ũkwatana. Sisya mbaĩ ya Ajaluo, ũla makwatanĩte. Tũkwatanĩte ithyĩ ta Akamba, twĩthĩa na ĩla ĩtawa negotiation power. Either through Kalonzo kana or otherwise. Nũndũ tũkwatanĩte ta mbaĩ. Oyu the only strong voice ĩtanamũlika na Kalonzo, nasya no yitũ ya National Liberal Party. Na twasya, ithyĩ twĩ tayari kwongelela wasya witũ, nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane na twĩthĩe na vinya zaidi. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩtũkũneena vau ĩũlũ wa maũndũ asu ma siasa, kwĩvangavanga o mũnango, o mũnango. Yes, yes. Ĩndĩ yu twĩambĩĩa ĩ, nthĩ yitũ ya Kenya. Yes. Yani, kwĩsya ũtw'ĩka yu wĩkilye ũtembete, ũyĩw'a ing'ei nĩsyesĩla vaa, nduka nĩyatũlwa, wĩkilye ĩngĩ wĩsĩe mũtandaonĩ, Ũyona andũ nasu mavithũkĩwa saluni. Yu senator ambĩa, no kũkotweleanje mũnango. Nditavya asyaĩĩsya, yu pata senator waselewa, ambĩa, okĩte, ve asũngũ metha maivithũkĩwa, mavenwa, na andũ amethaa tũmota masemba. Syĩko sya mboleli syĩkinĩe mũno nthĩ yitũ ya Kenya. Kyalo from LC2, what is happening in our country? Nũndũ maũndũ nĩmathũkie, nũndũ watosisya, andũ nĩmowaĩtwe, andũ makakwatwa maũmĩsye. Ũvungũlu wa mũuo nĩwĩkinĩe mũno Kenya. Insecurity ĩthĩaa kw'o, ĩthĩa andũ mai na mbesa. Vena ĩla ĩtawa imbalance. Amwe me ĩũlũ na angĩ me ĩtheo vyũ. Gap ĩsu yaasava mũno. Gap ĩsu ya ala me na mbesa na ala mate na mbesa yaasava mũno. Nĩkwĩthĩaa na cases sya violence na ũng'ei na kũthĩnany'a. Nũndũ ningĩ andũ tio mpaka ma survive. Na kusema kweli, kusema kweli, maisha ni momo. Maisha ni momo sana kwa kila mũndũ. Na ndũkona ithyĩ nithyĩ tũ deal na andũ kwa ground. Yeah, yeah. Nĩtũkwĩw'a ũito wa maisha. Na nĩw'o ũkona andũ makwasya, no mpaka maũndũ masenzye. Maũndũ maendee yu mailye. Things cannot remain the way they are. Maũndũ maendee yu mailye. It cannot. Yũka ĩvike wĩthe nĩ kwa boil. Na yu ũkwona andũ makwasya one term. Makwĩa serikali menda ĩmine ithi. Nĩngũelewa, nĩkwĩthĩa maũndũ nĩ mathũku. Maũndũ nĩ momũ sana. Maisha ma kĩla mũndũ nĩ momũ sana. Na no mpaka ithyĩ tũkwate, tũmanthe solution. Tũmanthe solution ya maisha aa. Twĩtetheesya andũ maitũ ata? Twĩtetheesya andũ, maisha ma andũ maitũ mokĩle ata? Kũu nona Mheshimiwa Manzo nĩwavika. Ĩĩ, no tũendee. Endea, endea, atanambolika. Ĩĩ, nũndũ topic ĩĩ ndũkwona we nĩ wakili. No, ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Which is unfortunate. Kwĩthĩ na blame game. Atongoi ma ODM ĩno ĩ kina Wanga. Metũla mũtĩ, ODM ĩno yĩ kina Sifuna. Nayo ĩsu ĩngĩ yĩtũla mũtĩ, asu angĩ. Kwĩthĩ na blame game. No, no. Nenda twĩthĩe na tofauti ya crime. Nenda twĩthĩe tũ separate crime na ii tũkwĩta goons sya kĩsiasa. Kwakwa isu, kwakwa nĩ tofauti, nĩ syĩndũ tofauti. Kwĩna crime ĩĩ ĩthĩtwe nũndũ maisha nĩ momũ na andũ mai na mbesa. Lakini isu nĩ tofauti na goons ii tũkwona kwa kĩsiasa. Na isu kwakwa nĩ topic tofauti, twaĩle ũneena, twaĩle ũmĩ address peke yake. Nũndũ ĩ, na Mheshimiwa Manzo no atũtavye, ndyaĩw'a goons sikũ attack mũkutano wa Kalonzo Musyoka. Kaa ve goons attack ya mũkutano wa Mũkũtavya. We, ve ĩvinda twatakĩwe kũndũ kwĩtwa Chwele. Tene, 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 lakini this season. O season ĩno. Goons ila twĩw'a, goons ila twĩw'a, according to me, nĩ goons sya anasiasa ala mamanyĩĩtwe kũnenge andũ mbesa. Yu wavundisya kũnenge, wavundisya kũbribe andũ mbesa, nĩ kana masilence andũ angĩ, makilĩthye andũ angĩ, matume andũ mataneena. Nĩwe wonaa ve na mũsukasuano. Lakini mũkutano, ndiũta ũvandũ wa ũlei pia. Yes. Mbona vai mũkutano wakwa waatakiwa nĩ magoons? Ĩno ndũkethĩwa na ngewa isu ya mbona nĩ mĩkutano Wakana ndiĩ na mũkutano wa andũ vakuvĩ 6,000 stadium ya Kitui. Na twaneena nesa. Na ndinaona nguna temwe. Na Mheshimiwa Kalonzo, meetings sya kĩla nonete, ndionaa syĩna goons. Kũu nĩasya ala mena goons mbingĩ, nasya na andũ ala matena, ala mũtũmĩa mbesa kũbribe andũ. Mamakwate mbau. Ĩĩ. Kũu tũ separate ugunism wa kĩsiasa na crime ĩla yendee nũndũ maisha ma andũ nĩ momũ. No gunism ya siasa nĩyo no wasye kana nĩ ĩmwe kũsangĩwa nĩ maisha kũma. Nũndũ ũũ nĩkũwetekana kana amũika aingĩ mai mawĩanĩ, na kavinda kala meũkwata 500, 200, 1000. Yu, amwe kamathi. Yu ũkwosa andũ ala me idle, imwana, wĩmanenge mbesa, nĩ kana mũkutano waku woneke wĩ na andũ aingĩ. Ũkwete andũ, na andũ ala wamaeta vau nĩmesĩ andũ aa ti ma kwitũ. Ile imwana syaku syĩkũlya imwe aa mumie va. Ũkwĩtha na Mũsuka Soap, ũkwĩtha na Gunism, na andũ mayũkita. Lakini mũkutano ta ũsu nĩ ndani wa Kitui Stadium. No andũ ma mũsyĩ. Andũ mesene, ma vau Kitui Town. Matanaetwe. Ĩĩ, matanaetwe. Kũu kĩla wĩmina mũkutano nesa, mwĩneena nesa, twĩlea, twĩĩtĩkĩla, na ũkĩtha vaina wasiwasi, vaina msukasuko hata kidogo. Thank you. Ĩĩ. Aya, ũsu nĩ Doctor Augustus, na ĩndĩ Senator Dani Maanzo nĩwavika, na Senator, karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Na nĩnatavya mũsyaĩĩsya twĩneenea ngewa sya Mbũlĩnĩ na Mheshimiwa va Augustus, kana ũkĩte waselewa vandũ. Nũndũ wa syĩko ithi, ve vandũ ũtethasya. Ndĩsĩ kana nĩnanengane information. Nĩwanengane ũndũ yaĩlĩte, ve atalii menthwa maatakiwa na mavenwa. Na yu ĩla namethĩa weethĩa ndimatia no mpaka nĩtie makwata ũtethyo kuma kwĩ polisi na kĩndũ kĩu no kĩĩ tũũneenea. Nĩwĩsĩ yu ngunzi wonaa syosetwe na anasiasa. Ĩla isiasa siũthela, andũ aa makakĩta ũtw'ĩka ing'ei. Nĩsyathela nũndũ mũndũ ũsu nĩwamanyĩie ũnengwa mbesa sya mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Mũndũ aya kyaũ mũndũ ũsu. Nĩwamanyĩie kaũ. Nĩwamanyĩie kwosa syĩndũ sya vinya. Nĩwamanyĩie, Kĩsũngũ nĩmĩta impunity. Si Kĩkamba kĩseo nĩ yĩva. Nĩwamanyĩie kwĩka ũndũ na ũtethĩa nde vandũ ũviwa. Nũndũ andũ ala ma ngunzi ithũkũmaa na anasiasa, ta ala noonie mokĩte ĩkanisanĩ ĩmwe kũya Ilovi ya All Saints Cathedral, nĩwonie malikĩte na ngũlũ ĩkanisanĩ, na mavũa andũ na mamavena syĩndũ. Na ĩla mendie ũkwatwa, mwanasiasa ũla wamanengete mbesa eea volisi ndĩkamakwate. Yu kwoou mũndũ ũsu nĩwamanyĩie ũkethĩa ona nĩwĩsĩ akeka ata. Ndakoma volisi, na nĩwĩsĩ nĩweeka kĩndũ kĩthũku, nĩwathokoania mũkutano, avena andũ simũ, avena andũ mbesa, akũna mũndũ aũmĩsya, na mũndũ ũsu nũtonya ethwa no mũndũ wĩsĩwe. Na kĩu yu kyũkĩte kya ngunzi nĩ kĩndũ kĩthũku. Na nenda kwambĩĩsya ĩvinda ĩmwe ĩla kwĩ ĩla maandamano vala ngunzi sya Ilovi sikwete mĩtĩ, yes, syaendie kũthokoany'a maandamano. Yu nĩmavikie vandũ makomana na yu mwana ũmwe aitũmĩa mũtĩ ũũ wembe. Enda ũkũna bwana ũngĩ kyongo. O mũndũ wĩkĩte ũsuti nesa ta akwendete maũndũ make tawa. Yes. Yu nake mũndũ ũsu aĩ mũlũmu, akwata mũtĩ. Na avene ngundi. Na yu amĩkũna mũno na mũtĩ ũyũ. Kyongo, ngingo, mwongo, kĩla vandũ. Ati amĩvalũkya vu, na amĩlekanĩsya vu na mũtĩ wake. Na athi. Yu twĩasya twĩntha na Kenya ithu. Nũndũ ũũ nĩ mũndũ enda kũũmĩsya ũngĩ, na nũtonya entha newe waũmĩie saiti. Nũndũ nĩwatheana. Na wethĩa kyu kyaĩ katika kamera. Kũu Senator, Kenya yitũ, Homa Bay nĩwona ũndũ kwĩĩlye kuma ĩyo. Na yu blame game yĩvo. Linda Mwananchi na ila ground meka ĩkanĩsya. Aye ninyu mũvangĩthĩsye, aye ninyu mũvangĩthĩsye inyuĩ. Nĩ kyaũ kĩendee? Twaendee yu na vatiele mĩthenya mĩvũthũ tũthi ũsakũani. Nĩnasyaĩĩsye kĩla kĩnekĩkie kũla kwĩ Rigathi Gachagua. Yes, kĩu kĩtaneeneka naku Nakuru, na kĩu kĩtaneeneka Homa Bay. PS Omollo nĩwĩthĩtwe ayasya kĩla mwanasiasa akeetasya kula syake na mũuo. Na nĩwe ũũngamĩe security. No PS. Na nĩwe ũmwe ũwetetwe katika atongoi ala matũmĩaa goons ta nĩwawetiwe ĩla Osotsi wavũiwe Kisumu. Na yĩla Sifuna na Orengo manaendie kũlũngywa kanisanĩ ũmwe, Kisumu. Kisumu. Ila imwana inanoa ivanga nzĩanĩ ikuĩte mũta na maangi. Yu ĩvinda yu PS ũsu, yu PS ũyũ yasya, vati mũndũ ekata, kĩla mũndũ eĩtya kura na mũuo. Lakini wasisya, nĩtawaneena ũvĩndũku kana kĩnyume kya kĩla, yani kĩla waneena kwĩkĩka ũndũ ũngĩ. Nũndũ polisi ya Kenya nĩtoetye kũũngamya syĩko ta ii ila wonie ngalĩko ĩsu, kũu kwĩ Sifuna ũmũnthĩ, South Nyanza. Na wasisya ku nokw'o kumĩte PS ũsu. Na nĩtwamanyie tene, nũndũ mũvango ũsu ya Sifuna tũmĩvangĩte kuma syumwa ilĩ mbĩtu ya kũendaa ku. Atĩ na Mheshimiwa Kimilu kuma Ũkamba, na kuma kyama kya Wiper, na ũngĩ wĩtawa Mheshimiwa Mashako kuma kyama kya Wiper. Nĩmo methĩawa katika timu ĩsu matũwakilishĩte. Kwa hiyo nĩtũnamanyĩte na tũkosa ũvoo kana kũkethwa kaũ. Na yu Sifuna oĩva. Mesĩ esĩla lelũ ũsu novingaa mavia. Ooka na ĩsiwa. Na mesĩ aũlũka na ndeke, ndeke ĩmeũsiĩa ndeke ume vu. Yu nake esĩla nzĩa ĩngĩ. Ai seneta ĩ, nĩkenda wĩminĩĩa. Yu etha atongoi ta Sifuna nĩmesĩ nesa kana vetha ithokoo. Nĩkĩ mũtatĩĩsya ũmbano? Nũndũ etha nĩ mwĩsũa nesa mwĩna intelligence, ve ithokoo. Kũu inyw'ĩ ateti ma siasa, o ala mwĩ ngalĩkonĩ ya United Opposition, o nenyu nĩmũũsangĩa syĩko ta ithi kwona kaũ. Nũndũ ũmũnthĩ nĩwona kĩla nĩkũetete o vau, nũneew'ie yu Rigathi Gachagua asya, yĩla ĩngĩ nũũvangĩwa kĩndũ kya mũthemba ũsu, nake akeentha evangĩte. Kũu nĩ kwasya ata? Na Sifuna nake nĩwĩthwaa avangĩthĩtye security kali mũno. Security ya aũme ta yĩana mena kĩthũi, methwaa mathiũũkĩte ĩ podium ĩno. Ĩngĩ nĩ ndiendete rally syake mbingĩ. Methwaa mathiũũkĩte podium. Ũkethĩa ona mũkauma, nonie Thĩka venda wetwa ithokoo. Na bwana ũla wendie wete kĩthokoo Thĩka nĩwesie ũkũnĩwa wĩa waĩ mwingĩ mũno nũndũ asukumiwa, asukumwa, esa kwĩkanĩlw'a kũũ ĩũlũ, atwawa, atwawa, athi kwĩkw'a naku. Na yu vau venthwaa ve ring ĩseũvĩtw'e vu ĩtavĩtũkĩka. Kwoou o nake Sifuna nĩwĩthwaa evangĩte, na nĩtwĩsĩ nesa Sifuna athi Homa Bay na makĩlya vinya ngunzi isu na kĩla kĩĩnthwa kĩvangĩtwe, eĩthwa ĩũlũ mũno katika siasa sya Kenya na mũno mũno siasa sya Nyanza. Na kũu vati ũndũ ũngĩ ve, kwa yu vaitw'ĩkĩka kĩla mũndũ nũũlika wia, wĩthĩe ndũthi wũmbano, na ati ve mũndũ ũvangĩthĩtye kũthokoany'a wũmbano. Aiee, no mbaka mũndũ, andũ mooka kũthokoany'a wũmbano, nũndũ methwaa me o anini, masindwe vinya na aingĩ mekwendea wũmbano ũseo. Alright. Yu twĩmina, Mheshimiwa Augustus, o kwa ndatĩka ĩmwe, kĩu kya goons. Nasya vatiele mĩthenya 358, 358 days. Masaa meana. Sekondi sia. Masaa nĩ vakuvĩ nana vandũ vau. Kũu, yani countdown nĩendee. Nĩtwona, nĩtwene kĩ kĩendee kya insecurity. Yu etha vethĩtwe vaisamiu, tũtanamba ũvika ũsakũaninĩ. Vaendee ũu ũsakũani witũ ũketha wĩlye ata? Nyie nenda kwasya thĩna. Ndũĩ Mheshimiwa Mwanzo ndũla wasya? Mheshimiwa Sifuna ena andũ make. Mheshimiwa Gachagua ena andũ make. Ku ana andũ mesene. Mbona meeting yitu ithe twĩthaa na magoons? Twĩkwataa magoons. Nĩwenda Nyahururu, nĩwenda Nakuru. Aiye, aiye. Ninyo mũkũinciteana. Kinya Nakuru. Ninyo mũkũinciteana. Twĩna nini? Twĩna mini election, by election. Yeah, Ol Kalou. Ol Kalou. Mbona tunaendie kuta chama? Mbona twaona magoons makiattack msafara wetu? Wendasya nĩ syama na, nĩ syama na, nĩ syama na andũ fulani menda kwĩonania, menda kuoneka kana mena, kana nĩ mothokoa. Na nĩmo mothokoana pia. Yu twaĩle ku preach peace kwa kĩla mũndũ. Ona mũndũ ta Sifuna aĩle kuwa nekana na magoons. Ndakaekwa na magoons. Aiye, ndinasya kana Sifuna ena goons. Kĩla mũndũ ena goons. Na andũ make ma security. Nasya ikalaita chama cha National Liberal Party. Mwĩthĩe na peaceful meeting. Okay. Vandũ vate ithoko. Senator ngatĩkĩle mwe. Nenda kwasya, ĩvinda ĩmwe nĩnakomanĩte na commissioners me IEBC. Na nakomana na chairman Ethicon. Yes. Ũla Ethicon na mũtumĩa nakwa twasoma Starehe Boys. Ethicon nũnaisye mũthenya ũsu kana ndwamba ũtwaĩĩsya ũsakũani wa kura kwĩna ithokoo. Yes. Na ũndũ kũkothaa kwĩkwa kũndũ kũmwe kũya Northern Kenya, kũka kũnwa isasi, andũ ala meũngya lainĩ makasemba makatia police station, na matia andũ ala me vu nthĩnĩ makĩlaka maikũna kula ũndũ meenda. Na itw'ĩkĩkaa ene nthĩ makũnie kula. Kwoou no mbaka yu serikali yo mbene yambe kũekana na kũvanga goons. Nũndũ goons ila syũkũka kũtiala, syũka kũtiala sya ala ma one term na ala ma two term. Yu kaũ ũkaĩnza. Nĩngĩ, o vala Augustus umĩte, nũneewie Mheshimiwa Wambai atasya kula ii syũkĩte, mbaa we akakw'a. Kana akathi yela. Kana akoaa mũndũ akaiyela. Na yu nĩ mũsimamo wĩ vinya mũno. Yu nũndũ vũkatw'ĩka mĩũngamo nĩyo ĩsu, yaani wenda ũsinda kya vinya kwa nzĩa syonthe. Nũsĩ nĩ demokrasia na nĩkyo kula inyuvawa ĩtina wa kĩla myaka 5. Mũndũ aĩlĩte ũnengwa kula kwĩanana na ũndũ, you know, andũ meũmwenda. Aĩlĩte ũtw'ĩka veekĩwa kaũ mwingĩ. Yu ũsu nĩ Ũkamba kwĩna vitisho sya mũthemba. Na nũndũ nĩũsĩ Mheshimiwa Kĩema, ũla ũngama nake, onake akeevanga, nũndũ nake nĩngĩ nĩwĩsĩ kĩsio kyu mũno, na nĩvo watwĩe ta MP, atanamba kwambatanga. Yu kwoou no mbaka ithyonthe, ngwĩtĩkĩla na Ngasa, twĩkĩe mũuo, kĩla mũndũ avangĩthye. Lakini yu no tũmanyie ũndũ ũngĩ, ũkathi ũtevangĩte no kũvangwa. Ũu nzĩa nĩ, ũsũngĩo nĩ kwĩvanga. Ũsũngĩo nĩ, kwĩvanga. Andũ mekĩe mũuo, yes, lakini serikali, polisi, yaĩlĩte osa wajibu wathi ũsu ũkethĩa nĩmahakikisha kana kũinetha na ithokoo. Na andũ ala meũkũna ithokoo, ala meũete kaũ, nĩmatwaawa kotinĩ, na saa ingĩ matiwa na nĩ ve kĩndũ we neewie Ethicon aiweta kĩseo, yes, na timu ĩno yake. Kana yu, na enda we wĩ candidate, na wĩete violence. No disqualify. Waĩlĩte ũdisqualify. Ĩsu nĩyo, na kenda yu ũkethĩa ndwĩvo. Nũndũ we waete kaũ, onaku tuma ikula. Alright. Wĩthĩa yu kĩvĩla ndũkakyona. Ĩĩ, no ĩthĩa nĩ wa blacklist. Nũndũ isu syĩthĩawa syĩ katika Election Offences Act. Yes. Na weka election offence, nĩmaĩlĩte kwĩsĩla nzĩa ĩsu. Alright. Na ĩndĩ we mũsyaĩĩsya naku wĩasya ata ĩũlũ wa syĩko sya mbũlĩli kwĩkinyĩa vaa nthĩ itũ ya Kenya? Nũũ wa kũtũlwa mũtĩ, na nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kwa kwĩkĩĩthya kana ũsakũani nĩtũendete wĩ na mũuo tondũ atongoi aa meũweta? Semba Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na wĩ subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwaendeea na kũneenany'a kwa vamwe. O ĩngĩ no ũthi kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, ũkandĩĩa ũtũmani waku vau, na o ĩngĩ YouTube nĩnaũtavya na kũkũna simũ nĩngũnenga mwanya ũkũne simũ, namba nĩ 0792792553, na o ĩngĩ, nthĩnĩ kana wakũna simũ, esa wasya wa TV na radio twĩw'ane nesa, na ĩndĩ ũĩkĩĩthya kana nĩwandavya ĩsyĩtwa yaku, wĩtawa, umĩte va, ũkũlye ĩkũlyo kana woni kwa ndatĩka 1, na ĩndĩ kĩngĩ kũlilikany'a nĩ kana, etha nĩwĩthukĩĩsye Mũtongoi FM, lilikana wĩ kauntinĩ ya Masakũ, Ilovi, na mawĩthyũlũlũko ta Kiambu, Murang'a, Kajiado, kũ kw'onthe, Mũtongoi FM nĩ 107.5, 107.5, na ĩndĩ wĩ Kitui nĩ 103.3, na wĩ Makueni nĩ 100.2 FM. Ĩkĩĩthya kana nĩwakwatya Mũtongoi FM, na ũyĩloela Mũtongoi TV nĩ kenda ũsyaĩthya nĩtwasonga vamwe ithyonthe. Yu nĩenda tũkũany'e ngea tũlike maũndũnĩ meũkonia ũteti, kũvanga ũteti wa 2027, nũndũ ũteti nĩũendee na ũvango, na ateti aa nĩmaendee na kwĩvanga. Maũndũ nĩ maingĩ mũno. Senator ũtanoka twĩ na Augustus vaa nũkũtũeleasya ũndũ mo ta kyama maneena ũmbano, na ũndũ manaisye kana inyw'ĩ ta Wiper no mũkwatĩanĩe, asya vena possibility no mũthũkũme ĩmwe, asya ngwatanĩo ya Ũkamba nĩyo ya vata mũno. Nĩtũũneena o mũnango ĩũlũ wa kĩu. Yu nenda twambĩĩe vaa Senate, Augustus, eka twambĩĩe na Augustus. President anaĩ na, nũnatongoesye PG ya broad based. Na amũtavya kana we must. The word was must win, inshallah. Kana kwendanĩ kwa Ngai. Nũndũ twaema ũsinda, vakethĩa thĩna. President kwa ĩvinda yasa ethĩĩtwe na mĩkululyo ya kũweta kana no asinda ũsakũani. Nĩkĩ president ũkwĩkũna kĩthũi kĩthemba kĩu? Nũndũ yasya no asinda. We must win. So no si tuona nĩkĩ president ũkwĩkũna kĩthũi kĩthemba kĩu? Erastus, vai mũndũ wasya ndakasinda. Kĩla mũndũ wakũlya senator ũyu kana ve mũndũ ũtonya ũmũsinda 2027, ekwĩa vai mũndũ wĩsa ũmũsinda. Wangũlya nyie kĩvĩla kĩĩ ngwenda kya Kitui Central 2027, kana ve mũndũ ũnzinda? Nĩkwĩa vai mũndũ wĩsa ũnzinda. Na ngĩkũna kĩthũi, wasya nĩkũnĩte wĩa mwingĩ mũno. Kũu nĩ kawaida, twaĩle kũeta syĩndũ isu mũno, twaĩle kũinenga weight ya mana. Ũla ũka determine president 2027 nĩ mwene nthĩ. Na it will be a secret ballot. Secret ballot nĩyo ĩkaamũa ũla ũkatw'ĩka mũsumbĩ 2027. Kũu ona makwasya one term kana two term. President Ruto anengiwe one term. Ĩthela next year. Kwoou after next year nĩw'o tũkasakũa another president. Anengwe term ĩngĩ ĩtw'ĩke two term. Ĩtha nĩ ũngĩ ũkasakũa, ĩtha nĩ Kalonzo ũkasakũa, kana nĩ president wa kyama kya LNP ũkasakũa, ambĩe one term. Kwoou mwene nthĩ next year nĩwe ũkanengane the next term. Nĩ sawa. Yu mheshimiwa, kavinda kala ũkĩte kĩvĩla. Yes. Yu tene siasa nĩkwĩsa mbĩĩa o nesa we. Wĩw'ĩtye o kĩvĩla. Nase nũndũ asya nũkwĩtya. Ũkatavasya ene nthĩ, "I must win this seat. I must win this seat." Ũkatavasya ene nthĩ. Ndwĩsĩ. Ona Ngai ethĩawa atũsyaĩĩsye, na Ngai e very interesting. Ona ũkwĩkũna kĩthũi mũno, nũkũtũngaa ĩtina. Ekwĩa ndwĩsĩ ũnĩ kana ũkethĩa kw'o. Kwoou twaĩle kwosa ndeto isu na ũito mũno, nũndũ nĩtwĩsĩ, twĩsĩ ũnĩ ũla ũkethĩa kw'o nũũ. Ĩĩ. Good. Senator, ndĩsĩ kana bado you are friends with the president. Atie vau ti ndio. Atie mũtũi. Aiye, president ye. Mwĩsĩ myaka mingĩ ndĩmũmanya ya mbee. Aje lazima azinde. Ndĩmũmanya ya mbee na mũsikatĩte katika election petition ya 2002. 2003 nĩw'o twaendie kotinĩ twa asikatani na mũndũ wetawa Reuben Chesire. Kwoou nĩenda kwasya no nĩnthĩtwe siasanĩ o matukũ. Na kĩla kĩtethasya mũndũ nĩ kwĩthwa wĩnyivĩtye. Katika katiba keũ, ene nthĩ nĩmo maandĩkaa mũndũ. Tuwe mbosi wa andũ. Andũ nĩmo mbosi. Na yu nĩkwĩthĩĩtwe andũ mekũnaa kĩthũi mũno, andũ me ngũlũ vaa siasanĩ. Na yu nenda kũnenge ĩvinda kũnaĩ na ngananĩi kũya parliament, na yu kamwana kamwe kaumĩte kũya Rift Valley, ka mũika mũnini, kasya, ona Yesũ akenda, Ruto ndalea ũsinda. Na yu neea mwanake ũngamĩla vau, nũndũ ĩsyĩtwa ya Ngai, nĩsĩ Yesũ nĩwe Ngai, ĩtũtũmĩkaa naĩ. Na yu neea mwanake kwĩ mũsumbĩ waĩ wa Syria. Waĩ ngũlũ mũno, wanengetwe vinya nĩ Ngai, nũndũ mosumbĩ monthe maumaa kũla kwĩ Ngai. Yes. Na yu aĩ na ita 385,000. Na oosa mosumbĩ monthe, eka Hezekia na Israel. Na ĩla wavikie Israel, eea Hezekia maete thaavu ũla wĩ ĩkalũnĩ ya Mwĩai ĩla yĩ vau. Na thaavu nĩwanenganiwe. Na atũmana ĩngĩ, eea Hezekia ve kathaavu katiele kakuw'e konthe vau ĩkalũnĩ ya Ngai. Atwaĩwe, na weethĩa ve valũa wamũandĩkĩte. Na yu athũkũmi ala mookĩte maneena na kamwana kau, masya, "Ona Ngai waku ndakamũtethya." Na yu nũndũ Ngai e vinya na ndasindanaa na mũndũ, ũtukũ ũsu Ngai atũma mũlaĩka wa kĩkw'ũ, ooaa ita syonthe 385,000. Yaani, ĩsu yaĩ army nene mũno, no ũmũnthĩ ndyĩsĩ kana kwĩ nthĩ ya ndunia yĩ army ĩnenevete ũu. Andũ maku, nũndũ nake Hezekia aendie avoya Ngai. Amwĩa, "Yu ũsumbĩ wa Israeli nĩ waku." Na vaa ve ĩsandũkũ ya mĩao ĩla, vala ve ala alaĩka elĩ metawa cherubini. Aiie petition yake vau, ĩthangũ yĩu yaetetwe, aia vu, na athi kũkoma. Ĩndĩ kũikya, wĩa wake waĩ wa ũiĩ kwata mũsumbĩ ũsu na kũmwĩkĩa nthĩnĩ. Security yake, majeshi make, kĩla mũndũ akwie. Kũu yasya ata? Kwoou point nĩ atĩĩ, yu katika siasa ndonya kwĩkũna kĩthũi. Na ĩla natavisye kĩmwana kĩu ũu, vau ayũmbe ala angĩ mamba meteele methukĩĩsye. Nũndũ vanaĩ na ngananĩi nene mũno. Yu mwanake ũsu asya, nĩweew'a sorry, nĩwamanya kĩndũ ũtesĩ, na nĩwavũthindũa statement ĩsu. Nũndũ kũi mũndũ ĩũlũ wa nthĩ waandea Ngai. Ona vala maseũvĩtye meli ĩla yaĩ nene, maisye, "Ĩno ona Ngai nde ũndũ wĩkana nayo." Ĩndĩ vaathi kĩlomita 100. Yakima iceberg, nayo wa andũ maingĩ, nayo ya mali mbingĩ mũno. Yendete New York, yumĩte UK. Etawa ta meli Titanic. Titanic. Ya Titanic. Meli ĩla yaĩ nene vyũ. Yaĩ syĩndũ sya thaavu, ikombe sya thaavu na syĩndũ sya thooa mwingĩ. Yu kwoou vai mũndũ ũyĩtya kula waĩlĩte kũneena mĩneenele ĩsu. Okay. Na waĩlĩte kũkũna kĩthũi Waĩlĩte aisya Ngai enda, Ngai atũnenge mwanya. Na ĩvinda yĩĩ yũkĩte kula itiũthĩka. Nũndũ amwe nĩtĩsĩ mekwatĩtye kũya kula. Itiũthĩka laisi. Yes. Andũ nĩmeũvangĩthya ĩthe kula itũthĩka. Okay. Kĩla ndonya ũkũlya andũ nũndũ kĩla kĩteũtelemya mũsumbĩ nũndũ wa ila imwana, andũ ma mũika milioni 4 mena kĩvandĩ mataathi kwosa kula. Wese president nũtelemete? Yu asu kekae manosie kula mbe mũtelemu mũno. Kuo yu. Lakini bado no ũkwĩnũka. Nũndũ ati yĩla ũnonie poll ĩla ĩneekiwe naĩ na 24%. Yu katika kula ila inavĩtie na nũseo, Ekũyũ makũnie 33%. Mbaluya makũna 18%, wongelany'a isu nĩ 51%. Akamba makũna, kula ila inavĩtie, Akamba makũna 9%, isu nĩ 60. Kisii makũna 6%, isu nĩ 66. Na tũinesa ũneena Taita, Mombasa tena Jicho Pevu. Yu nao Nzaluo syaĩ na 12% na Kalenjini maĩ na 13%. Kwoou Ruto e 25%. Na onakongela kyaũ? Ndavĩtũka vo. Ndavĩtũka 30%. Yu kwoou, bora united alternative government. Alternative government ĩla yu Augustus ũlikile. Atĩ ndaũmũthokya nesa. Ndinamũlika, ndinamũlika. Kana ĩngĩ ndwĩkale tuta, ndũtangaza vaa ũtuta. Tũvĩlĩane naku, yu na ĩngĩ kwĩsĩwa. Tangaza ĩla msimamo wĩsĩwa, eka wĩ mũvyũ, kana wĩ mũthithu, kana wĩ mũvyũ. Wenda wĩ vaa katĩkatĩ ũkatuĩlwa nthĩ. Amua, ithyĩ tĩ 70%, Ruto e 30%. Tũkĩtonena vu mũna. Nĩngwona nĩ mwendo kĩla. Nenda tũsyoke vaa. Pe ũneenani ũngĩ, yu twĩtiana na isu. Ĩĩ. Pe ũneenani ũngĩ, Senator, ũtanamba ũka nĩ aisye nĩtũũneena. Wa mũndũ ũkwona vaa ĩtina, President ũthyũmũĩa we Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta kyumwanĩ kĩĩ nũũkie alika mĩnukanĩ ya atongoi. Na twambie na President William Ruto ekwĩa Eldoret, ũla nĩwe mũsyĩ, nĩ hometown. Nũndũ aisye we aeewe kw'o kũu Eldoret akavundĩw'a maũndũ maseo, ndaavundĩw'a ngewa ya ũkavila, maũndũ ma kũaany'a Kenya, avundĩw'e maũndũ ma ũũmwe. Ũtee na kĩu, nũkũtũla mũtĩ mũno President Uhuru Kenyatta. Na emũtũla mũtĩ nũndũ wa kũsponsor kana kũũngamĩa ngalĩko ya ũlei. Na mũno nĩnaweta nĩ Linda Mwananchi. Ĩthĩtwe ĩweta kana Uhuru nĩwe ũkũmane mbesa. Nginya to a point, President Ruto nũkwasya, nũkũtũla mũtĩ Uhuru aimwĩa, "Ũimanenga mbesa nini, nginya makambĩa ũsanga." Kũu, we sponsor, nĩwaemiwe nĩ wĩa. Universal health coverage, vai kĩndũ wĩkĩte, vai kĩndũ waĩka, nĩwaemiwe nĩ wĩa. Na yu oyu wendete andũ. Andũ asu ngamenũkya kwakya tene. Nĩkĩ President Ruto oyu wĩ bitter mũno na former President Uhuru Kenyatta? Yu, Eras, kau ndiamba ũsũngĩa, nũndũ kwa kyama kitũ. Ũwesi kyama kyake kaũmũthĩny'a. Nĩsĩ maũndũ ma NLP. Nĩ yu wambĩa, wasya Uhuru nũkũsponsor Linda Mwananchi. President no wasyo. Yu, nũkwona ithyĩ twamba mũna, na isu kwitũ nĩ rumors. Na yu president aile kumya, aile ũnengane evidence. President ena all intelligence. Aile ũnengane evidence, easye President Uhuru anengie Linda Mwananchi this amount of money. Lakini ndeto sya kwasya Uhuru nĩwe sponsor wa Linda Mwananchi na tũnengwe evidence. No siasa. No, no, isu nĩ siasa. Isu nĩ siasa. Kidogo, Senator. Isu nĩ siasa. Pe na conversation iendee. Yes. Nĩw'o ũmũnthĩ Mheshimiwa Kalonzo amineena evaya Kĩthimani, kanisanĩ wa Redeemed. Kana Uhuru, nũlikana vision beyond vision 20, yes, 2030. 2030, yes. Ũnatw'ĩka, na Gachagua nĩwe waĩ mũndũ wa mbee kũweta kana Yes. Uhuru nũkũsakũa ta kũtongoesya. Ta kũtongoesya tu, ĩĩ. Na yu president ooka ndaneenea ngewa ĩsu ya 2060, kana Uhuru aneenie ngewa ya beyond 2030. Beyond 2030. Na ya Kenya tweyũsũĩsya 2060, na twasonga na 2060. Ĩĩ. Yu ve na ũneenania, yu te Kalonzo ũmũnthĩ neew'a aitavya president. Etha Uhuru nũleile ngewa sya 2060. Ĩĩ. Kumana nake, ko mũkima, no athũkũmi ũya wake, na ĩvinda yake kũya igunzi. Nũkwona kĩu ta kĩtonya kwĩtha kĩthatĩte president kĩu kya Uhuru, kwenda ũkonia Uhuru nthĩnĩ wa ĩla vision ũkwetwa 2060 na akalea. Twĩle ũnengwe evidence nĩkĩ? Kũu thĩna president. Twĩle ũnengwe evidence nĩkĩ? Twonwe kana ĩĩ nĩyo document ĩla yaĩtye kana Uhuru nĩwe ũnaĩlĩte kuongoza 2060 vision. Twĩko kwĩw'a, na Gachagua nĩwe waisyu asya kana Uhuru nĩwe waĩlĩte president wa mũappointea. Lakini twaona isu, twaona evidence isu. Kũu kĩla ngwa ngũ insist, na insist Kenya itũ twekane na rumors. Tu deal na facts. Mũsumbĩ ena all intelligence. Ĩla Gachagua ena intelligence ya kutosha, na atũnenge evidence. Tweke kuwa ati Uhuru nĩwe ũkũsponsor magoons. Tweke kuwa Uhuru nĩwe ũkũongoza 2030 vision. Niĩ nenda kwasya, I want to be shown documentation. Nenda none evidence. Okay. Senator nĩ wakili. Adili na evidence. Lakini nĩ Tondũ ĩ evidence. Ekai rumors. Ekai rumors na siasa. Kĩla mũndũ enda ũtũmĩa story kwaka story yake zaidi. Augustus. Senator. Yu kaniela mũnyanyae wakwa Augustus. Kwanza mwa sukulu. Tasoma, mwana nĩ mũlilikene mũno, ala ta sukulu wendete kwina mũno. Wainaa mũno. Nĩ ũsũvoo wa music mũno. Na yu kĩla ndonya ũmũtavya nĩ kana siasa ti kotinĩ. Siasa nĩ siasa. Na yu ĩvinda ya Ruto nĩ yũmũ mũno. Nĩkyo nonie avika vandũ ekaĩla Kalonzo. Na ĩtũtamwĩa vayoneka kĩndũ. Ĩĩ, nũndũ nĩwĩsĩ. Ruto nĩwĩsĩ nũndũ wa syĩndũ ila iwetangĩtwe silikalĩnĩ yake, ona kwa international community, nthĩ ila ingĩ, nũndũ Kenya ndĩkalaa yĩ yoka vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩwenda mũno akathambw'a nĩ mũndũ ta Uhuru, kana mũndũ ta Kalonzo wa Musyoka. Yu ũmũnthĩ, ĩsu nĩyo ĩtwĩe yĩ ndoto yake. Nũndũ nĩwĩsĩwe block ya Kalonzo nĩ kĩndũ ũtonya kwĩkwatya. Block ya andũ aa ũkwatanĩte yamo ndĩkwatw'a. Nĩũlilikana ũndũ tũnatũũie namo kũũ tũnathũũka namo. Andũ aa metawa ODM me mathĩna maingĩ. Yu kwoou nĩwĩkalĩte o namo makamũthĩny'a. Na keka nũkwata ũkaũtethya vala ve Uhuru kana Kalonzo, nĩ ũvuka. Lakini Akamba maasya mũthenya wa nthee ũkũkw'a, mĩtĩ yonthe ĩthwaa ĩtiũũka. Wendwa ne matũla, matũla nĩmo matendeu mũno. Yakwatĩla itiũũka nginya nthĩ. Yu kwondũ wou, eonea Uhuru wa Kenyatta mana nĩwaĩlĩte ũtũkũlya ũvoo wa Linda Mwananchi. Ĩla Linda Mwananchi nookie Masakũ na Mavoko. Ĩnasponsiwa nĩ Mheshimiwa Makau wa Mavoko, ũla wĩtawa Mũtemba. Yĩla mookie Makueni twamathokya, nĩ na Mheshimiwa Kĩmilũ nĩtwamavangĩie kyathĩ. Na yĩla twaendie Thĩka, mũndũ ũkwĩtwa Irungu Kang'ata nĩwatũvangĩie kyathĩ. Na kyambĩĩe na ũsangwa. Kĩla MP mambaa ũka na mĩtokaa ĩla yenyu, andũ system ĩla mwĩthĩawa nayo. Kĩla MP tweyambĩĩsya aumasya ngili ĩana, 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 ĩana. Mbesa ikeana. Ũkethĩa andũ nĩmakwatĩanĩa na nĩ syama sya ũraisi. Yu vanavikie vandũ, ndyaaona mwanasiasa ũsangĩawa mbesa na andũ kũũ Africa. America mũingo nĩmasangaa. Lakini kũũ Africa, yu noonie sivuna isangĩwa 50, 100, 20. Nĩkĩ nũũlikana ĩvinda ya NASA na kumwena paybill. Tayo na paybill, lakini ndyaavika vau. Ndyaavika vaa ve sivuna. Ndyaavika vaa ve sivuna. Na President Ruto yasya sponsor wa mbesa mbeanu. Eonea Uhuru wa Kenyatta, mana we nĩwĩsĩ akwete kũya sya silikalĩ na no eitũnga. Nĩ kĩndũ kya silikalĩ kya amana. No etũnga. Ĩvinda ĩla ũnoona ta kumya kĩvĩlanĩ, nĩkwona ũndũ ũkwĩkana nake. Nũndũ wa ũtũmĩa katiba ka Kenya naĩ na kũtũmĩa mbesa sya Kenya naĩ na ũkũsĩ wĩvo. Yu aeke kũkw'a na Uhuru wa Kenyatta. Mbesa sya mbaa Kenyatta sii laisi ũu, na nĩtĩsĩ, na nĩtĩkalĩte namo myaka mingĩ. Makũnaa kĩndũ kĩ mũvango. Kwoou Uhuru wa Kenyatta, ona ĩla ndeke Sifuna osaa ũthi nayo, ĩsangĩawa ĩkeanĩe. Andũ ala meũlika ndekenĩ ĩsu. Senator, nũkwatangana na Sifuna na atongoi asu angĩ. Kũu no ũtavye Akamba yu paybill ya Sifuna kana Uhuru vai vandũ ũkũsĩka kabisa. Nthĩnĩ wa Kĩla Uhuru waneenie na nĩmatonya ethwa aisye nũndũ Junet nĩwamwĩkĩa kyaa itho. Nake nũkwĩkĩa ODM kyaa ĩitho. Na yu ODM nomo maetheetea thĩna. Nũndũ keka ODM ayalũngania na Sifuna, ũmũnthĩ Sifuna ndethwa e kĩloi. Na yĩla malũnganie nake, nake eekia rebellion. Asya kĩla tavangĩte na baba. Nũlikana aimea, nĩta kũthi kũtavya Chinua Achebe, aandĩka Things Fall Apart, na nĩwe mwene ĩkũandĩka ĩvuku, ũyambĩa ũmũtavya ũndũ ũkwĩka. Asya nĩwe waandĩkie kĩla meew'anie na Ruto, na kĩtĩatĩĩwe, na mataanĩsya, na mavanga ũmũlũngya, na mamũkita mũno. Okay. Na Sifuna aakĩka. Kwoou ndikwona, nũndũ nĩnĩnthĩĩtwe katika rallies isu, na nĩnĩatĩangĩĩtwe o mũno. Vati ĩvinda Uhuru wa Kenyatta waalikĩĩla syĩndũ sya Linda Mwananchi. Okay. Syĩthwaa syĩtwaĩte, na yu saa ii paybill ya Sifuna yĩna nĩlikĩte more than 50 million. Na nũnoonie avika kasoko, aisangĩwa. Ona 10. 10. Mbesa syĩkĩtwe ndonĩ ikatw'ĩka nĩsyaĩsa ũkinya itheeange na kana syongelwe ingĩ. Lakini nengĩ Sifuna wa vau voka mũndũ wĩna mathĩna, ainengwa mbesa mbingaingĩ kwĩ ii syasangwa vu. Thank you, Senator. Kwoou nenda kwasya kana ayũmbe ala menthwaa katika Linda. Kĩla mũndũ. Naona saa ingĩ nĩmatiawa na makwani ma maema, ma ĩla stage, ma sound, o vaa kyumwanĩ, tũkasangasanga o mbesa. Tũkaĩva. Tũkaĩva. Yu kwoou keka Uhuru wa Kenyatta nĩnthaa anenganĩte mbesa kweli. Mwĩthaa makwani. Tamba ũlika makwani ma maema. Aya, isu nĩ akũlya. Eka nĩsyokele kwa Augustus, eh? Uhuru eoneka serikali, yani, mewa mate yani, nũndũ ethukĩĩsye ona atongoi ala angĩ, Farouk Kibet, the MPs, akina Cheruiyot, even Aden Duale, ma CS, yani, andũ aingĩ nĩmeũmũnene, mamũnenei mũno kyumwanĩ kĩĩ. Uhuru factor in the next general election, eh, ĩla yũkĩte, na mwaka ũkĩte, ndĩ vaasa. Wona factor ya Uhuru ĩkenda yĩ yĩva nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu, nũndũ serikali yoneka ĩtembeanĩe kavinda kala Uhuru ũkũetanĩw'a na atongoi ma United Opposition. Kusema ukweli, ndikwona Uhuru factor ĩthaũka part nene katika election ii syũkĩte. Nũndũ ũla senator wasya, wendee katika mũrengo ũsu, metindaa ĩmwe, ndasya kana ndakanusha, ndasya kana Uhuru tiwe ũkũfinance Linda Mwananchi. Na nyie kona mboleana nake nũndũ ndi katika Linda Mwananchi. Kũu ĩtha ndio finance, ndikwona yu atonya ũthoka, atonya ũlikĩlĩla ata katika siasa isu ũkĩte. Ĩ. Kũu ndũkwona Uhuru akachangia kwa nzĩa ya onetha nĩ yĩva, nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu. Nĩkĩ Uhuru ndena chama chake? Cha Jubilee. Cha Jubilee. Lakini na presidential candidate. Deputy party leader Matiang'i. Deputy party leader. Kũu, of course, yu tweteele, siasa syĩ vaasa bado. Tweteele tuone ĩla United Opposition ĩkũkwatana. Na pengine mose Kalonzo Musyoka. Uhuru aketĩkĩla chama chake kĩsupport Kalonzo Musyoka. Kuna se, only in that way nĩw'o tũtonya ũsisya role ya Uhuru katika uchaguzi huu ũkĩte. Na nĩkĩ ũkwona serikali yĩthũngũtwe kĩthemba kĩu nũndũ maina mũyo na Uhuru? Nĩkĩ tyo, ũkw'o nĩ siasa. Ũla wawetana siasa, no mpaka kĩla mũndũ amanze ka scapegoat vandũ. No mpaka amanze kĩndũ kyonena. Lakini kwa yu, kwa ukweli, wĩa wa Uhuru wathelile auma ũsumbĩnĩ. We ndatatie vala waenda 2022, ndatatie kũsupport Raila. Raila the late. Na asindwa e president. Ĩ, kũu ndikwona ena contribution nene mũno katika uchaguzi ũũ ũkĩte. Thank you, Senator. Your schoolmate ya CI. Uhuru ndena mũsango mũnene. Ũmũnthĩ, ndiongelela kũu ũmũnthĩ Mheshimiwa Kalonzo nĩwa ainene ngewa sya Uhuru, nĩnamwene nĩmwĩthukĩĩsye nesa. Nũkwasya kana ethĩwa Uhuru ekimũ na kũvakangwa ndaka nũndũ wa kwĩthĩwa nowe mwene kĩvĩla wa nzama nene ya Azimio, ona no mamwĩe evetange nthĩnĩ wa nzama ĩsu ya, kana ta chairman wa Azimio, nĩ kana ũkesa ĩthĩa nĩũvakangwa ndaka. Uhuru kwĩvetanga Azimio no kũtume silikalĩ yeka kũmũvũa ũndũ ĩkũmũvũa, na o ĩngĩ mũsango wake ũsakũanĩnĩ ũkĩte. Nenda kwasya, Uhuru ti wethei. Uhuru e syĩndũ mbingĩ ũtonya kwĩka ta former president kũtetheesya anasiasa. na mũno mũno kũtetheesya United Alternative Government. Nĩnĩsĩ nesa nũneenete namo. Na ĩvinda ĩmwe nĩwameie kĩndũ kĩla kĩnene nĩ ngwatanĩo. Na vai mũndũ wĩ katika United, nũmatethetye mũno kwa kũmanenga mawaitha na ũtao, ũtao mũseo, o ta mũndũ weekie kula na asumbĩka. Na kĩndũ kĩla kĩnene wĩthĩĩtwe aineena nĩ ngwatanĩo. Na nĩwaisye makanyaĩĩka, o nake ndethwa vo. Na e andũ aingĩ, afuasi aingĩ, na kyama kyake kĩ afuasi aingĩ. Na yu vala vavikĩtwe ũvinzani, o na ndũkuĩtwe nĩ mũndũ. Ũvinzani ũkuĩtwe nĩ ene nthĩ. Ũvinzani ti wa Kalonzo weka, kana Matiang'i, kana Sifuna. Andũ, atongoi makĩtĩte ũkũthĩĩwa vu kwa one term nĩ ene nthĩ. Ũkethĩwa ũkavauma ndwambĩla ũmantha kwa ũi. Yu kwoou vai mũvinzani wa silikalĩ kana mũndũ wĩ one term ũkĩla. O nake Sifuna nũnataviw'e. Ĩvinda tũnaĩ nake Mũrang'a, twendete mathikonĩ ma inyia wa mũyũmba wĩtawa Kanini Kega. Yes. Eewa nĩtĩsĩ mbesa wĩmwĩtĩe nĩ Ruto. Lakini ĩla ĩsa ũvĩndũka, woona kĩndũ kĩũkua ta mbasi. Kwoou vai mũndũ uma. Sifuna ndauma, Kalonzo ndauma, Matiang'i ndauma, Uhuru ndauma. Andũ asu monthe ma ũvinzani mekĩĩtwe vu nĩ ene nthĩ. Na ũvinzani ũongosetwe nĩ ene nthĩ. Kwoou kĩla ene nthĩ monthe mawetete nĩ meenda presidential candidate ũmwe. Na presidential candidate ũla ũtonya ũvalũkya Ruto kwakya tene etawa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Tũkĩte vu Senate. Uhuru nĩwĩsĩ ũu. Rigathi nĩwĩsĩ ũu. Matiang'i nĩwĩsĩ ũu. Mũtũri nũnaneenie. Mũndũ ũla wĩ Eugene Wamalwa nĩwaneenie. Yu kwondũ wa ũu, Uhuru akana nĩ part nene nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu ũkĩte. Na ĩkyo kĩtumi serikali maybe ĩkũmũkima, serikali tekwona Uhuru atetheesye, amũtetheesye ngalĩko ya kwenyu. Ona Uhuru ndanasaumya maangi make. Kwoou ĩla ũkũsaumya ndĩsĩ Ruto ĩka ata. Ndĩsĩ alika va. Uhuru ndaaĩsa ĩka ũndũ. Na ti atĩ akenda kwĩka ndeka. Na nĩwĩsĩ ũndũ popular Uhuru ũĩ. Nũnamwonie vaya mathikonĩ ma Raila. Ũnonie akĩshangĩlĩwa ata? Ũnonie Nzaluo City mwenda ata? Ii mũtũngĩa mũvea ata? Uhuru kote ndaĩa mũno Kenya. Woneona ũndũ ũnashangĩlĩa, woneona Ruto aishangĩlĩwa. Yu kwoou Ruto eteele mana nĩwĩndũkĩte. Nyamũ nĩ one term. Na ti ya Uhuru Kenyatta, nĩ ya ene nthĩ. Kwanza nĩ ya ene nthĩ. Ĩĩ. Asante. Yu kwoou ĩla Uhuru ũkwĩsa kumya ĩangi ĩmwe, yu ndyĩsĩ Ruto elika va. All right. Ekũmelĩka. Mũsyaĩĩsya, nĩ kĩkũmbĩnĩ ya siasa, twĩ vau, nĩngwenda kwĩwa mawoni maku ĩũlũ wa ũneenany'a witũ. Twambĩĩe na Mbũlĩli, twalika ĩũlũ wa President Ruto kwasya no nginya asinde, twalika ĩũlũ wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, ĩũlũ wa mũsango wake ũsakũaninĩ ũkĩte, na ũndũ ũkimĩtwe nĩ silikalĩ. Ndyĩsĩ naku wĩna mawoni meva kana makũlyo ĩũlũ wa kĩu, tũma kwa oyu. Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na nĩngwĩtha ndiosa simũ na namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. Ĩtina wa ndatĩka o nini, nĩngwĩtha ndiũka kũsoma maũtũmani maku na kwosa simũ syaku o tondũ ũkwĩthĩwa ũendee na ũkũna. Na ĩndĩ Mheshimiwa Augustus, unity ya United Opposition. Maũndũ nĩ maingĩ twĩ namo ma Waisye ti opposition kwoou. Yeah. Ngana nake. No, kũtũtavya. Ngana ti opposition. Senator ya CIA kidogo. Senator yasya kana opposition nĩ ya ene nthĩ. Nĩwasya kana oyu vai mũndũ wĩsa kuma. Vai mũtongoi uma nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩsu, na auma nĩ betrayer kana nĩ kũvuna. Nenda ũthokya Augustus, United Opposition, ekale o ta Munya. Wĩthĩe o vandũ. Nũndũ mũndũ w'onthe ũkwasya one term nĩ mũndũ mũseo. Aya. Nenge na kwĩnenya ndeva. Yu tuivuka United Opposition. Ambe ũtũtavya. Measya ĩ, nũkũtavya, weva, au kidogo, kidogo, senator. Measya ĩ, makaumya candidate ũmwe. Nũkwona atongoi asu maikwatana o nginya mũthya. Mũtoko ũkavĩtũkĩwa. Yu thĩna wambĩĩa vau. Some months ago naisye, naandĩkie vandũ nasya, ndikwona Gachagua a support Kalonzo. We ndwĩsĩ. Na no kito mũno. Senator, tulia. No ũkitwa mũno ndũkw'a. No ũkitwa mũno, ndũkw'a kwananga. Nasya, nenda kuona evidence. Nenda kuona evidence kana kweli. Nenda ũtwaa mũndũ, ĩla kweli, ĩla kweli, ũtwaa mũtumĩa sukulu ya siasa, nũndũ nĩ siasa ikwata ndii. Kana tiwa kwata, ti sukulu ya kwata, siasa kuosa ndii, ndii, ndii. Na yu nye nĩna kyama kya, nĩ party leader. Na nĩna andũ nĩongozete. Na yu ngĩneena nye nĩneenaa wasya woo. Na me one term kana me two term? One term ĩmini ata? Ala ongezete. Ĩla twakũnie kula, Ruto kula 2022, twamũkũnie for one term, twamũkũnia for two term. Twamũkũnie one term. Kũu kĩla Ruto emina term yake. Kũu yu ama kwasya two term. Vandũ va twasye two term, vandũ va kwasya one term, twaĩle kwasya ĩ, Ruto amina, agenda yitũ nĩ ĩno. Augustus, agenda ya opposition. Nyie nĩ opposition. Wĩ opposition. Lakini, nyie nĩ opposition, yes. Tangaza msimamo. Wekala te loli ĩtw'ĩkĩte center board. As a opposition. Yu nĩ ũndũ opposition ũkwona mwĩsa kumya candidate ũmwe. Nũndũ wĩtw'ĩkana kwĩna morals, kwĩna morals syĩ nthĩnĩ wa opposition. Vai kĩndũ kĩtawa morals. Yu kwĩ andũ ala makwatie position katika opposition. Mayendaa andũ angĩ malika. Tuanze kwa mfano, Ukambani. Kyama kitu kya Ukambani kya National Liberal Party. Yu vandũ va kyama, vandũ va kyama kya Wiper kĩtĩkĩtĩle tũthũkũme yĩmwe, kyama kya Wiper kyenda twĩthe twĩ Wakũlya. Nĩmaleile, nĩmaleile. Wakũlya. Okay, sasa tulia. Oh, no, yu nenda. Nĩnĩkũlĩtye. Nenda ũke, nũndũ wakũlya. Wakana, wakana, ĩno na ĩvaa Kitui Stadium. Ĩĩ. Mũnaisye ta kyama. Tũnaisye ta kyama. Ithyĩ kwanza, twĩkua mũyo Kalonzo Musyoka etreatiwa naĩ katika opposition. Nũndũ twenda tũkwatane na Kalonzo Musyoka. Kwanza ta mbaĩ ya Mũkamba. Senator ethukĩĩsye. Nĩnaisye Ekuyu, Gachagua apakwata sifa nũndũ wa andũ ma mũlima. Nĩmamũkwete kw'oko nesa. Ajaluo me support, ala mo support Ruto nĩmakwatanĩte. Ithyĩ nĩ ithyĩ Akamba, nĩ ithyĩ twĩna, we number 5 in the country in terms of population. Twĩna andũ over 5 million. Twĩna numbers. Twĩna numbers. Na yu twema ũkwata na ithyĩ, twĩkethĩa na power ĩla twaĩle kwĩthĩa nayo. Ku Augustus from where you sit, a party leader, yes, wa kyama kya NLP. Yes. Mwĩ tayari kũthũkũmana na kyama kya Wiper mũkwatane, mwete ngwatanĩo Kamba? Twĩ tayari. Na nĩtũneenete tu ona publicly. Ona Kalonzo Musyoka mwenyewe twamwandĩkĩa valũa, twamwĩa twenda kwĩthĩa na engagement. Tũneene ta kyama. Lakini kwĩ ala yu katika kyama kĩĩ kya senator. Mekwenda kuengage andũ taitũ ta equal partners. Eka tũmwĩthukĩĩsye. Meenda tũke ta tu junior partners. Tũmasupport, tũmasupport, na ithyĩ tũkwaa kabisa. Kyu nĩkyo ngũlea, by the way. Okay. Na lakini ĩla nĩmaumanĩte kũneenany'a. Ũla mũthenya tũkekala nthĩ na kyama kya brother witũ, as brothers, tũneene ta brothers, akona the true colors. Lakini kyama kĩmwe kyasya nĩkyo kĩnene, na syama ingĩ sya Ũkamba sya akina Muli na akina so and so, moke vaa ta junior partners. Makasya twĩ opposition. Okay. Senator, mwanya waku. Yu ũndũ mewone wanzaanĩsya. Nũndũ atongoesya andũ mũthemba ũsu. Aze tayari twĩna mbanga. Mũkamba. Mbaĩ ya Mũkamba yĩkalaa ĩkwatene. Na kyama kitũ ona ti kya Ũkamba, nĩ National Party. Nĩkyo Secretary General wĩtawa Shakila umĩte Lamu, nakwa ninyie Deputy Secretary General. Kwoou no nĩneene. And Deputy Party Leader nĩona mosie costs. Ĩĩ, nĩngĩ twĩ na Jicho Pevu, mwanake mũthangaau. Nũendekethisye kũtw'ĩka. Na Aisha Jumwa no nũkie na eka ũu. Nũsĩ aĩ mũnyuve kwoo, na kula mbingĩ mũno. Na nĩwatw'ĩkie waziri na asyoka atũmĩka naĩ. Nĩkyo yu tũmũthokisye. Nĩtũkĩte ũneena vu kwa yu endaa tũthokya andũ angĩ kuma kũasa yu, yu nĩtũthakuya Augustus. Nĩnenda mbe ũnyuvwa. Nũndũ kwamba oyu ũsakũaninĩ kwĩthwa kwĩ mũimũ. Ene nthĩ makamba ũkwĩtĩkĩla, na ũsakũani vai ũmwe wĩ laisi wĩ kaũ mũno, na wĩ ngarama. Nĩ mũndũ wa one term. Mũndũ ũsu twenda kũthũkũma nake. Nũndũ Munya e Meru aĩtye one term, ayĩtya kĩvĩla. Kĩla ũkwĩtya kyake. Kĩla ũkwĩtya kyake kya ngavana. Oosinda, oolea ũsinda. Akamombolaisye andũ aingĩ malee ũkũnĩa William Ruto kura. Nake Augustus yu aumĩla nesa, athonooka nesa. Ana mwĩto wa nthono, e Kitui Central. Ayĩtye kĩvĩla sya one term. Ayĩtye kĩvĩla sya one term. Na nĩ mũndũ witũ wa one term. Nĩ twĩkasumbuana nake. Okay. Tũkamũnenge mwanya etie kyake, etwĩtĩĩsye kula ila sya Kalonzo. Na enũkĩtye Ruto. Ũsu nĩ mũndũ mũseo mũno. Ũsu nĩ mũndũ wĩna vata. Lakini yu wataataa yu. Nenda ũnzũnge. Nenda ũnzũnge o kĩndũ kĩmwe. Inyuĩ mwĩ tayari kwosa Munya, mũndũ wa kwasa mũthũkũme nake? Mwĩ tayari kwosa Eugene Wamalwa, mũndũ wa kwasa mũthũkũme nake? Lakini mũndũ ũla wa vakuvĩ, katika siasa vai mũndũ wosawa. Kĩla kĩtawa kĩvũthya nĩ kwĩtha mona twĩ andũ ma mũsyĩ. Senator nĩmũũvũthya syama. Nĩmũũvũthya syama ila syĩ Ũkambanĩ. Nĩ kyama kĩngĩ kĩva kya Ũkambanĩ? Nĩ kyama kĩngĩ, nĩ kyama kĩngĩ kya Ũkambanĩ kĩkĩtwe katika, ndĩsĩ ũla ũkũlindĩte akili nũ, nũndũ natia wĩ mũĩ mũno. Katika siasa, ndwosawa. Katika siasa, ngitĩ nĩsyo syosawa. Katika siasa, you arrive there, ũvikaa vo. Nesa. No indikilea. Nĩwe wĩtwaa, katika siasa vai kĩndũ aĩ ũkanengwa ĩ mũndũ. Nĩ kaũ. Katika siasa wewe wona Sifuna akũnĩte kaũ ingĩvĩte ata. Ona itũ tyo tũkũnĩte. Na ĩla twavenanaa kyama kya ODM, ĩla twavenanaa kyama kya ODM Kenya, na kenda Kalonzo asumbĩke 2007. Wona ta vekĩtw'e kw'oko ata? Ko siasa koeteela, au etee syĩndũ ilye. Ndwasembie na kyama, waĩle kwona Rigathi Gachagua aithi kaũnĩ Nakuru. Kotaendete kwosa kula sya vinya. Kwoou naku ndienda kwĩw'a nũndũ yu ndwaisye ndwĩtye ũsumbĩ. Ndienda kwĩw'a vaya Central nũndũ Macharia aendete ngavana. Ndienda kwĩw'a wĩkĩtye kw'oko kwĩthĩa ĩ ground ya vaya nĩyĩsĩ kana ĩ nĩwĩkĩtye kw'oko. Ũteũtinda weteelete ũke kwoswa ta ngitĩ ũlikye kyamanĩ, ũtwawe mũsyĩ ũngĩ, na kũmae vau, aiee. Yu seneta eka ngũsũngĩe. Ai, ngoja. Yu siasa ũlikaa vo ũkethĩa, onake Kalonzo Ilovi nũkwĩw'a ve mũndũ wĩkĩtye kw'oko. Nũndũ nĩsĩ mũnyanyae wa Kalonzo na ũkuaa ta mwana wake myaka mbingĩ. Yu kwoou waĩlĩte kwĩtya nengĩ, nengĩ, na kĩvĩla kĩmĩasya mũyo kĩyĩtanĩw'a. Yu kĩvĩla kĩmĩasya mũyo kĩna competition. Andũ mokĩlĩte metye kĩvĩla. Yu ũkĩlaa, na ũngĩ atũkĩlaa, nĩnĩsĩ ve ũla mwake wa ũda etawa ta Mũsambe. Mũsambe. Ve Mũsambe. Kwĩ angĩ aingĩ. Ve angĩ aingĩ, andũ makaũngama ona mavike 12. Ona nĩvavĩtũkĩte oyu. Ĩĩ, na kĩvĩla yu kĩmĩasya mũyo kĩivyũ. Vathiũũkĩte mwene nthĩ anengetwe syĩndũ. Na atavĩtw'e, na mwene nthĩ esaa ũkũnwa kula vandũ vamwe. Mwene nthĩ ese ũthima andũ. Wĩ mwĩw'ĩkaa mũneenete, yu mwene nthĩ akew'a ũla nũũkwatya, na ũla ũteũkwatya. Na mwene nthĩ ndesa ũvĩtya katika kũnyuva andũ ala makamwakilisha. Kwoou ithyĩ ti atĩ nĩ, yu Munya nĩ waku. Na nĩwĩsĩ Munya ena kaũ na mũndũ ũkwĩtwa Linturi. Na yu no nũũsindana na Linturi e DCP na ke kyaũ e PNU. Na nĩkyo ndesio mono vamwe na Gachagua. Ũũ naitũ twatĩsa kũthokya syathĩnĩ imwe sitũ ũke tũsũngĩe onaku oku tĩtĩtye kula. Wĩthĩe onaku nĩwamanya wĩ katika United Opposition. Nĩmũthokyo. Wĩ na ũndũ ũngĩ wa kũweta. Ũlikaa kya vinya vai vandũ. Nĩ asyai. Vai vandũ siasa ĩ weteelaa ũkaetewa. Ve andũ elĩ vaa tũdeal namo vo. Nĩtũdeal na Kyalo Muli, ũla ũkwĩte kĩvĩla kya Kitui Central. Na nĩtũdeal na Kyalo Muli, ũla nĩwe party leader wa National Liberal Party. Na kau nĩko ngwenda yu tũke tũlikane nesa, tũneenanie nesa na kyama kya Wiper. Tũmanye ĩ, tũkathũkũma ata. Wĩna ma MCA, we ngoja, wĩna ma MCA meana? Kidogo amba ũmine. Wĩna ma MP meana? Yu, thĩna wa Wiper ti ũsu. Nũndũ ũla seneta wasya, ĩla twaĩ na siasa sya Azimio, twokie twamasinda, out of 23 parties, twamasinda 16, nasinda 16 against 7. Isu yaĩ collusion. Tũkũnĩte one on one. Yaĩ collusion. Kĩla party leader, kĩla party ĩkũnĩte. Yu moka matũmĩa the same excuse. Masya, wĩna ma MCA maana ata, wĩna MP maana ata. Kĩvũthya kyu nokyo me nakyo. Na nĩkyo ngwenda kĩthele nĩ kana tũthũkũme ĩmwe. Lakini inyu nĩ mwĩyũmbanĩtye. Maekana na kĩvũthya kyu. Nĩ mwĩyũmbanĩtye. Nĩtwĩyũmbanĩtye. No, nĩtwamina ndĩsĩ. Wekana na kĩvũthya kyu kya kwasya, ai, wĩna MCA maana ata. Wĩna ma MP mana. Kũlaw'a woka. Ninya ngwĩtha the first MP wa National Liberal Party 2027. Ũkwete kyaũ kw'oko? Akwa senator e mtoto wa pastor, tũtwaa maandĩkonĩ mũno nũsĩ. Vandũ va mone mwana ena kyama kĩtawa National Liberal Party. Mwana nĩ patron wa mbaĩ. No aete andũ ma support Kalonzo. Mo mekũlya ati wĩna ma MCA mana ata. Kĩvũthya kyu mena kyu. Nĩkenda tũmine vau discussion ĩsu. Nakwa ndi lawyer wa Twi. Neka ndi lawyer wa Twi. Ĩsu nĩyo mbaĩ yitũ. We senator ngũkũlya ĩ. Ndwasya vata ũla w'onthe ũkwina one term na nana menyu. Vyũ. Pe thĩna, Augustus ũndũ ũkwasya engagement, mũkaneenania. Ena Mheshimiwa Kalonzo mũkamwĩtĩsya kura, akamwĩtĩsya kura oyĩtye kĩla kyake. Nĩu nĩw'o tũkwenda. Vandũ va tũneene, menda Kyalo oke atulĩtye nthĩ. No nĩnaisye ta party leader, nĩ tayari kũneena namo, lakini ndi tayari kũtulya nthĩ. Ndũkese ũtulya nthĩ va. Ona kwa mũsumbĩ ndũkathaithe mũndũ, thaitha Ngai e weka. Thaitha Ngai e weka. Lakini no mũvaka wĩthwe ĩ, Ngai nake Biblia yaĩtye kana mũndũ nũndũ wa kwa ũmanyi. Yu nĩw'o ũmanyi wa siasa wĩasya atĩ, lika vo. Na siasa, eka senator, bro, eka ngũlilikanie senator. Vai mũndũ mũĩ kwa siasa. Vai professional, vai professional wa siasa. Ene nthĩ nĩmo oĩ. Uwe naw'o, ndow'o nĩ naw'o. Ũla mũĩ nĩ mwene nthĩ. Na mwene nthĩ nĩwe tũneena nake. Na mwene nthĩ nĩwe ũkadetermine next year. Kĩla kĩndũ nĩ siasa. Kĩndũ kĩneekĩkie 2022, ve mwanake ũmwe twasomaa o nake na yu athi alika siasanĩ, nĩ ndakĩtalĩ, ena mbesa mbingĩ. Na yu syola yu kura mathi nominations mũsujo wa UDA. Yu atiie andũ mamwĩa nue, nue. Yĩla weewie agent syake syooneka na mũpinzani wake, akũnwa stroke, nĩwenesie kũmũa. Aya. Another day. Story for another day. Ũsiathasya mũndũ, you accept anything. Ene nthĩ nĩmo kusema. Yue, nenda tũmine. Na vai kĩndũ wosaa na kaũ, kana na kwĩsilya mũno, kana kwona nũvalũkilw'e na andũ aiye. Nake mwini waini asya kĩndũ ĩmwĩtĩlye. Kũu siasa nĩ kura syĩkaa kwĩtw'a. Na syĩmwĩtĩlye. Na mwĩtĩlye maũndũ maingĩ. Syĩ lelo. Yu nenda mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma, yu nĩw'e naku yasya ata. Ũmũnthĩ twambĩa twĩaselewa vanini, ĩndĩ nĩtũtata tũkwatĩanĩe masĩlĩte twamina tene ũndũ vaĩlĩte. Enda tũnene ũnene wĩ vaa wa mũthya, wendee na kũndũmĩa ũtũmani kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, semba vo yu ndiĩ ũtũmani waku. Ĩtina wa ndatĩka ta 10 nĩnũkĩte kũsoma maũtũmani maku na kwosa simũ o vamwe na YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official, Facebook nakw'a nĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kwoou, semba vo, ndiĩ ũtũmani waku, ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa ũneenany'a ũũ tũtwaĩĩsye. Doctor Augustus, enda tũminĩe na ũneenany'a wa defections. Yes. Nĩtwambĩĩe kwona, although mwei wa kelĩ nĩw'o kwĩthaa yu, etha wĩ mwandĩke waĩle ũresign yu, kanyata. Ĩndĩ yu nĩtwambĩĩe kwona andũ nĩmambĩĩe ũthama. Mũno makwete ma UDA, UDA, malika DCP, twonie Aisha Jumwa ailika kyamanĩ kya Wiper na kũtangaza kwĩtĩ kĩvĩla kya ũgavana kũya Kilifi. Aumĩte UDA. Aumĩte UDA. Nĩtwonie women rep wa Lamu etawa Muthoni Marubu, nĩwumie UDA. Nĩtwonie Nĩsĩ nĩwona ena ngathĩĩo mbingĩ. Kwanza mbingĩ mũno. Nĩtwonie Gabriel Kagombe. Atĩ ũmũnthĩ nĩwakũniwa kelele mũno nĩ ene nthĩ ma Gatundu South. Nĩ mũyumbe wa Gatundu South, ADCP, ena Gachagua ũmũnthĩ Gatundu South. Nĩwakũniwa kelele mũno nĩ ene nthĩ. Atĩ nĩumie UDA, na anze ndakasyoka ku. Yani, nĩeleetye ũndũ defections siendee. Yes. Yu twelekele 2027, ũũ nĩ wonany'o wĩva? Kavinda kala tũkwona andũ mayuma mũno kyamanĩ kĩla, ĩla ruling party kĩla kĩsumbĩkĩte. Maendee na ũlika syamanĩ ila ingĩ syĩ ũleini. No mpaka ũsome nesa wone defections isu siendete ata. Na wacheki, wasoma nesa, wĩthĩa kana andũ ma mlima, andũ ma mlima mena a lot of sway. DCP ina a lot of, nĩkusĩtye andũ mayo mũno. Nũkwona mũndũ ũla ũkũassociatwa na kĩĩma ndakwenda ũtalikana katika serikali. Yu kwakwa nenda nĩkũlye, mbona tũikwona Akamba mayuma serikalini malike syama ingĩ in the same way? Nũkwelewa? Ĩno nũndũ tũona Akamba me Ĩ, me serikalini. Me UDA. Yu ala tũkwona nĩ andũ ala, nĩ Ekũyũ ala me serikalini mayuma melika DCP. Lakini tũikwona Akamba mayuma serikalini melika syama sitũ. Nĩkĩ? No mpaka twĩkũlye. Na ĩkũlyo yu nĩyo yũtũvanga maũndũ ma 2027. Twĩkũvindĩsya molika DCP. Twĩkũlye ithyĩ ta Akamba, ithyĩ ta syama syoleti, syo yu Mesa ũka masembete mũsembele mũthũku. Mekwĩsa kũka. Na twĩthe yu tũweta for now. Yes. Ĩla ĩonany'a kana ithyĩ syama sya Ũkamba twĩnamba kũkwatana nesa. Twĩnony'a andũ maitũ mfano mũseo. Na yĩla Ndio mani Nimrod asya mbaa kethi itai. Mũndũ ũsu Tũlea, tũlea mbomi na tũkĩta kwaku. Nĩla mũndũ ũsu nũthoie makanda soko ĩ, avalũke itai. Yu kwandavya. Andũ makũlika vaa ve mbaĩ. Kamba yenda Gachagua wayo. Aiwe. Mũlima ndĩna Gachagua. Ndũkwona kũu kũngĩ nĩmosie Sifuna. Yu Kalonzo nake, tiwe tũtala wĩ ĩũlũ katika Ũkambanĩ. Aĩle kwosa role ĩsu ya Gachagua, akwatany'e mbaĩ yitũ. Nĩ kana ona ala me vaasa. Ala mekĩta ũkuma. Mbĩthukĩĩsye, Senator. Senator. Kwa Mũtila, kwa Mũtila. Mbĩthukĩĩsye, Senator. Kane. Nĩmwĩsĩ yu mwendaa kwĩthukĩĩsya. Twose mũkelo. Mwenda kwĩthukĩĩsya. Senator, okay, twĩmũnenge mwana. Mina ndakĩtalĩ. Nĩw'o kĩtumi ũkona twĩ divided, nũndũ twendaa kwĩthukĩĩsya. Aya, mũndũ nĩkwĩtha nĩ wakili, ona nĩwe wĩsĩ mbee wa, Hapana, hapana. Mbee wa, ai, mũndũ wĩsĩ kĩla kĩndũ. Biashara. Ai, ai, mũndũ wĩsĩ kĩla kĩndũ. Ũndũ ũla ũkwona Gachagua evutya andũ. Twĩw'a mũyo Kalonzo nake evutya Akambu. Atonya mũvutya ata? Kwa kũtũkwatany'a. Okay. Twĩthĩe tũmanye kana kyama nĩ kĩmwe. Nĩwaneena ĩũlũ wa Akamba kũkwatana. Yes. But Senator no akũtavye kana Wiper, no anaweta kana National Party. Yes. Nĩtwonie heavyweight, measya nĩ heavyweight, Aisha Jumwa, ailika kyamanĩ kya Wiper. No defect kuma UDA. Jicho pevu. Ĩla, jicho pevu. Kidogo, yu ĩla ũkwasya twĩkwona syĩlika. Ndũkwona nayo National yu, ta asu mokie Wiper. Kyu no kĩmwe katika. Senator, tulia, tulia. Yes, yes. Kwĩ ala pia maumĩte malika syamanĩ ingĩ, lakini nĩweta the mass movement. The mass movement nĩ ya andũ ma Kĩĩmanĩ makĩunga mũkono Gachagua na DCP. Yu nyie nasya nĩw'a mũyo nonete Kalonzo ena mvuto ũsu. Na mvuto ũsu ũtonya kũka ata? Mvuto ũsu, nĩwĩsĩ Ũkambanĩ ĩna syama kenda, syama kenda. Political parties kenda. Ta kĩĩ kyakwa. Mbona twakwatana? Mbona twakwatana? Ndũkekana ngwatanĩo ĩsu. Nĩ kana andũ, ona ala me silikalĩnĩ, methĩe mayĩw'a twaĩle kũkwatana, twĩthĩe na movement itũ, nĩ kana tũ negotiate, twĩthĩe katika serikali ĩla yũkĩte 2027. Ũndũ ũla Raila ũneka. Aya. Twaĩtye atĩ, Senator, ĩ. Ũtũtavye yu ngewa ĩno ya defection. Twaĩtye atĩ, yu nĩwĩsĩ, twasye kwa ngelekany'o mũndũ ta Ndindi Nyoro e kyama kyake. Na Ndindi Nyoro nĩ mwanasiasa wĩ vinya mũno. Lakini nĩvanakwikie vandũ, aya ene nthĩ mambĩĩa ũmwĩa, "Kama kaa kaku no ta kamii kanini. No kamii ũtũsukumĩe we." Kavakĩtwe langi. Okakĩlĩte ũvakwa langi ũngĩ, lakini no kamii. Yu kwoou sisya wĩthĩe kyama kyaku na wakĩinesa ethwa o kamii kangĩ. Na yu kĩu ũũmantha nĩkyũkĩte. Taĩ nakyo 2007. Kĩla mũndũ aĩ na Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Na kĩla kĩtumie vaya Central moka, mainoke ũseo. Ĩngĩ ndĩnaĩ na Irũngũ Kang'ata. Anavikie vandũ ethukĩĩsyo. Nake nũnathamie. O kasembete tena atwĩte ũtumĩa, ti mũtwae kũla kwĩ Gachagua. E woo. Ndakavike ate na atumĩa alũngywe. Yu vaya vosetwe mũkelo. Yu nake Kalonzo ndo mũkelo wake ti wa mũthemba ũsu. Kalonzo ambaa ũkũneenio nesa. Mũkaeleanwa. Na Kalonzo nĩ mũtongoi nũndũ nye nĩnonete ayĩkala aimprovĩte ũtongoi wake. Ũkethĩa yu nĩwavika vandũ, nũsĩ mũndũ binadamu nũthataa kana akanoa. Ona Mose anoie akimany'a masandũkũ ma mĩao na nthĩ, enengetwe masandũkũ ĩ Ngai. Nũndũ andũ me mĩnoo. Te no kwĩw'a yu Augustus wendie ũtũnosya mũno vaa kĩndũ kĩtevo. Yu wĩmbĩa, Ngĩmea tũkwatane. Yu mũndũ ta Nimrod, ngoja. Mũndũ ta Nimrod. Ngoja, ngoja. Nimrod tu opposition. Asya we kwenda ũmantha makonda ndũnyũ. Eyite avalũka, avalũka na UDA. Yu nũsĩ, alĩte ethwa e open minded akasya, "Ĩ, twendei ona tũthũkũme ĩmwe ta mbaĩ." Na onakwa ũmũnthĩ ngachallengiwa katika chama cha Wiper na katika msujo. Na ene nthĩ maile ũngũnĩa kula. Ndinda na ũthũku. Nũndũ mbora, nũndũ nĩsĩ we Mheshimiwa Kalonzo ndalea ũsumbĩka. Yeka kwenda kũsoma Gachagua na ĩninye wakili wake. Gachagua nĩwĩsĩ the winning ticket nĩ Kalonzo Sifuna Gachagua. Actually, twĩneena ku Moses Kuria nũnaisye kana candidate wa Uhuru na Gachagua nĩ Mheshimiwa Kalonzo. Na Moses Kuria ndanaũka. Yu kwoou candidate e Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, eteela sio ũla etw'ĩka flag bearer. Ona vai mũkelo ũngĩ tũkentha tweteelete, onaku ngakwona vo. Nĩkwatya mũkelo ti kwĩtha andũ mĩkelo. Nĩweta mũkelo, ti mũnzũ. Ti mũnzũ nenge. Ndikwasya, ndikwasya andũ matosete mũnzũ. Mũkalo mũno. Kĩvoko kĩla kĩeka nĩkĩte kĩvoko, nũndũ kĩkamba kĩseo nĩ mũkelo. Yes. Yu nao, kĩvoko kĩla kĩ nthopo. Yes. Mayendaa na matekwenda. Makenda masomie. Mene mene tekeli upalesi wa Ruto wathela. Na ndũkenda ũete kamii ũkamba. Ũkeethĩa wĩ na kamii ona ndwĩ na mũndũ ona ũmwe. Ona eka mbesa ii makwete ũnengane silingi 200 mũndũ aumie kwake na kamota ka 1000 na akasyokaa kamota ka 1000. Na wavika ũinengwa 200, ũisyokaa maaũ. Kana ũyambĩĩa ũkũnĩa maanzo simũ maũtũmĩe tikiti wĩnũke. Naku wĩtĩtwe nĩ UDA, wĩtĩwe mbesa. Yu kwoou, ĩvinda yu nĩyũkĩte. Saa ii kĩla kĩendee, tĩneew'anie kĩla mũndũ aka strengthen kwoo. Nĩkyo noonele Matiang'i Kisii. Ũmũnthĩ nĩwoona Babu na Orengo na Sifuna Nyanza. Nĩ ĩngĩ manaĩ kwa Sifuna Bungoma. Nake Mheshimiwa Kalonzo kyumwa kĩĩ kyonthe kyathela eetw'e Coast. Nũndũ Rigathi akwatene na mũlĩma. Na nĩkyo ũmũnthĩ e o mũlĩmanĩ. Nake Mheshimiwa Kalonzo aneeiwe wĩ Eastern yonthe. Kuma Moyale na Tana River yonthe nĩ yaku. Taita Taveta nĩ yaku. Mombasa nĩ yaku. Kilifi nĩ kyaku. Kwoou Kalonzo isu nĩyo sehemu ĩla yake. Ũkũmbany'a. Wendee na kũmbany'a, tũmbanĩtye mangavana, yes, tũmbanĩtye ma MP, tũmbanĩtye MCA, tũlikĩtye andũ kyamanĩ. Okay. Tũstrengthenĩte kyama. Yu kwoou, nĩwamina seneta, eh? Nĩ amina kuku, nĩwambie ũko o vaa watinda ũmũnthĩ nũndũ deputy president anaĩ ovu. Lakini o mavaka kĩko tũkoka tũkasafisha. Ĩla Ruto naendie o Kitui, Kalonzo nake nũnamonele o Kitui na Sifuna. Yes. Anasafisha. Kako kala kana kanavakwa vau nĩ Ruto ĩla ũnaĩ Kitui. Atendee u tũvangĩthĩtye region. Nũndũ siasa nĩ namba. Sure. Nĩw'o. Kula nĩ namba. Nĩkyo wewe nakwĩa yu saa ii tũ United Opposition yũngye 70%. Na kĩla Ruto akwete na 70% nĩ B plus. Ruto akwete D ena 30%. Asante. Yu, atongoi. Ve mũtongoi ũmwe ũtũsyaĩĩsye, senator wa kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Enoch Kiwambua. Na Enoch nũkwenda ũchangia. Achangia. Na kuna simu ĩla ya studio nĩ very busy mũno. Kũu Senator Kio nĩenda ũmwĩkĩa kĩseveni. Nĩ kana nĩsome SMS sya ene nthĩ na kwosa simũ sya ene nthĩ. Senator nũkwenda kũsangĩa, na ĩndĩ yu senator wa kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Enoch Kiwambua, e ĩkũmbĩnĩ ya siasa, na atetete ũkũna mũno. Nenda yu, nenda wĩsethĩa nĩtwaneena na Senator Kio ĩtina wa ndatĩka o nini, nĩona simũ yake by the way busy. Kwoou nĩngwĩtha ndiosa simũ ya Senator Kio oyu. Na yu mũsyaĩĩsya nĩtwavika ĩsaa ya Na Senator Kio nĩwaĩlĩte kũka kũũ, e vinya mũno. Nũkũka. Senator no, twaĩ nake e vinya mwingĩ mũno. Nĩwaĩlĩte kũka kũũ, akamavaka ndawa. Nũndũ ndawa nũkuĩte. Ĩĩ, nĩngwĩtha ndiosa simũ ĩsu oyu kũu Senator Kio, na ũvikie na ũkũna simũ ĩsu nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩ watumũsya mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ nĩona nũenda ũneena na mbaĩ kwĩsĩla ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩeteele simũ ya Senator Kio, eka, aha, na ĩndĩ yu, hello, Senator. Hello. Yes, watinda ata? Nesa tũingi. Twatinda nesa. Karibu Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, ĩkũmbĩ ya siasa. Asante. Ĩĩ, ndeona nũsyaĩĩsye ĩkũmbĩ na nĩona nũenda kũkethya mbaĩ. Ĩĩ. Na wĩsangĩa ũnene ũmũnthĩ twĩ na Senator Manzo na Doctor Augustus. Ĩĩ, nĩnamwona. Nĩnavika nyũmba numĩte o maũndũnĩ nĩ Kitui. Yes. Na yu ndũmbĩtĩkĩlye nose mwanya ũũ nĩkethye andũ maitũ. Ĩĩ. Ala maendee na kũatĩĩa Mũtongoi TV. Yes. Ĩkũmbĩ ya siasa saa isu twĩ. Ĩna ngũmendea ũseo kuma kũla kwĩ Ngai. Yu kĩla kyatumwa nĩ kũna simũ Erastus. Yes. Nĩ ve ndeto nĩva mwinania vu na Mheshimiwa Maanzo. My brother, my friend, Chalo. Yes. Na nendaa kũ correct impression ĩmwe. Actually, ile kĩndũ kya mbee, our friend, Mheshimiwa Chalo. Ndakekale nthĩ eteele etwe nĩ anybody kwa siasa. Athi a make any contribution kwa siasa. Andũ ma siasa ĩ, na wona no ukweli, tũna nĩ ukweli. Yes. Andũ ma siasa, syama sya kĩsiasa, si invest in value. You know, you don't just invest, you invest in value. Ĩla nekala nthĩ na Kyalo ĩ, tũneanĩa maũndũ ma siasa ĩ, ta kyama kya Wiper ĩ, value addition kwa vision yitũ nĩ kyaũ? Nake we mwene value addition kwake nĩ kyaũ? Then we talk, we get to a point. Lakini twĩkala nthĩ tweteela ũmanyĩke wĩkw'o wĩtwe. It may take a lot of time. It may never happen. Okay. Kĩndũ kya kelĩ, nĩnaĩw'a weta asyai. Enda kwona Akamba makuma kwa UDA. Mokĩte syamanĩ ii sya Ũkamba. Mokĩte syamanĩ ii sya Ũkamba. It's okay, lakini nye nenda ambe kumya kyama kya Wiper katika that conversation. Nũndũ ĩ, kyama kya Wiper ĩ, ti kyama kya Akamba, and I want people to understand this. Kyama kya Wiper, it's a national party. Na wasisya syama syonthe sya kĩsiasa sya Kenya, vai kyama kya siasa kya Kenya kĩattractĩte atongoi kuma Kenya yonthe senior positions ta kyama kya Wiper. And I'll give you an example. Thursday, twĩ Malindi. Yes. Twĩpokea Aisha Jumwa. Alika kyamanĩ kya Wiper. The other day, tũnapokeie Jicho Pevu, alika kyamanĩ kya Wiper. Ĩĩ. Mwanake ũkwĩtwa Mheshimiwa Babu Owino eetya kĩvĩla kya gavana wa kaũntĩ Ilovi na kyama kya Wiper. Ĩyo nyie mwene neendie kũndũ kwetwa Imaroro Ward. Kajiado. Kũ receive, Kajiado, yes, receive Deputy Speaker wa County Assembly ya Kajiado. Oke kyamanĩ kya Wiper. Ĩĩ. In the next syumwa ilĩ twendete, Ole Lenku, gavana wa Kajiado, nũkũka kyamanĩ kya Wiper, etye kĩvĩla kya senator wa kaunti ya Kajiado. Na Wiper? Na Wiper, yes. Ehe, kũu senator wĩminĩa? Ngũmĩna nasya atĩĩ, ĩĩ, kyama kya Wiper ĩ, nĩ national party. Na mũvuti ũla wĩna kyama kĩĩ kwa andũ senior kwa siasa sya Kenya, wĩ ĩũlũ wa syama syonthe, na twĩamba kũndũ compare kyama kya Wiper kĩna almost 30 members of parliament, na kyama kya DCP kĩna member of parliament ũmwe. Kana kũkombea kyama kya Wiper na kyama kya my brother Kyalo, kĩte na an elected leader in any assembly in this country. So, tũneena nĩ ukweli, na nĩ ukweli, na tũijoin moko, na Akamba nĩmakwatanĩte, Mheshimiwa Kyalo. Akamba nĩmakwatanĩte, ona I'm very sure wĩ support ya Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ, nĩtũkwatanĩte. Tũna create impression ya kana atĩ Akamba mato support Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ. All right. Yeah. Nĩ mũvea mũno, Senator, na ĩndĩ mbaĩ nĩ ya Mũkamba nĩkwenda umĩle kũmbĩnĩ ĩngĩ. Nĩngũmantha mwanya nũke. Nĩ sawa sawa, na Senator Manzo ekũya ũke kũũ vyũ. Nĩ sawa, nĩngũka, Mheshimiwa Matho, nĩngũka. Nĩ mũvea mũno, Senator, nũndũ wa kũneenany'a na mbaĩ ya Mũkamba kwĩsĩla Mũtongoi TV, eh? Thank you. Thank you. Na ĩndĩ ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Enoch Kĩgea Wambua, nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala masyaĩĩsye ĩkũmbĩ ya siasa, na ĩndĩ ndanamba ũsoma. Na nũkũnĩte wĩa mwingĩ mũno. Ĩĩ. Seneta wa Kitui akũnĩte wĩa mwingĩ mũno. Ĩĩ. Wasisya brand yake ona ku Kitui na kĩla vandũ Kenya, na ndakĩaa kĩndũ. Ĩĩ. Wĩtĩsye Mheshimiwa Kalonzo kula mũno. Ĩĩ, ĩyo e Kajiado, nĩwe waiweta Mei Malinde na Mheshimiwa Kalonzo. Watuma mpaka Mheshimiwa Kĩai kũna simũ nũndũ wa maũndũ ala waneena. Nĩwamwĩw'a aineena kwa ndatĩka ĩmwe. Ndinamwĩw'a nesa, ĩ very O, ndũnamwĩw'a nesa. Ĩĩ. But nenge ndekwasya Akamba nĩmakwatene, na ndũkese kweteela, ũndũ seneta mũnyanyae wao ũtavya. Ndũkese kweteela. Ũke ũmantha. Nena ngewa ya value. Nĩ value myaũ? Ndũkese eteela ũmanthwe. Ndĩsĩ kana ve kĩndũ no react, kana wĩ sawa twende. Twende, nĩngũreact at the end. Ĩĩ, nĩ mũvea wa mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ nethĩa katwamba osa simũ ĩsu ya Senator Kĩo twĩwe nake easya ata. Yu nenda ũsoma maũtũmani maku kwa mĩtũkĩ. Ũmũnthĩ nakwĩa twambĩa twĩ aseleva nini, ĩndĩ nĩtũũtata tũmine ĩkũmbĩ nesa ũndũ vailĩte. Eka nambĩe na Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Miriam Makeba Mutua, ngethi mingĩ mũno Erastus na atongoi ĩkũmbĩnĩ kama kawaida. Yo Kenya nĩtw'ĩkie nthĩ ya mbũlĩli, kĩtumi nũndũ atongoi ala maĩle ũnenga ene nthĩ security no mo mekũvanga mbũlĩli, yaani nĩ masindano ma nũũ ũla wĩ na vinya, na ene nthĩ innocent nĩmo mekũũmĩa kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu. Nĩ vathũku. Alright, Miriam Makeba. Anthony Musyoka, ngũlĩlye Mũli, ĩla ũnendaa wĩa kwa Ruto, atwĩie Kalonzo ndasumbĩka. Yu nĩĩw'a ayasya ekwata Kalonzo mbau. Kwa atũtavye eenda kwĩkwatĩla, eenda kwĩkwatĩla ala makoti kana nũsũngĩa ĩkũlyo ĩsu. Kũu note down ĩkũlyo ĩsu, note down makũlyo onthe nĩwĩsa ũsũngĩa kwa vamwe. Mũndũ ũnwĩtwa Christopher Mbaluto, kĩla mwanasiasa e ona goons syake, nenge Maanzo tyo ũsu. Ũkũtwĩa Sifuna ethwaa na mbaunza 100. Yu kĩla ũmwe ethwa na syake ũu, mwĩmantha goons kwĩ silikalĩ mba syakwatwa Maanzo nĩ namba one kũthi kotinĩ maume. Okay. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, sinasoma, okay. Ngethesye Maanzo na wĩmũtavya ĩ, ndaketĩkĩle ndeto sya Mũli, joining alternative government. Same Mũli, few weeks ago, he met PS Mweke and promised to work with him, Christopher Mũli Kĩthuva. Nĩneethukĩĩsya Mũli eona Ruto. Anthony Musyoka. Samson Musyoka nake e ngalĩko sya Liboi, Somalia border. Twĩ vamwe ĩkũmbĩnĩ. Asanti. Na akasyoka akasya, kĩla kyeethĩwa Homa Bay ũmũnthĩ nĩkyoonany'a kana Ruto ena shell ya ODM ya Gladys Wanga. Maina vinya wa kĩũteti, no matũmĩie goons na maisyoka masindwe. Na ĩndĩ nenda ũsoma maũtũmani elĩ ma Facebook nĩthi YouTube, na ndiosa simũ. Nzio Kĩlũa yasya, nyie nĩo ĩkũmbĩnĩ kwa ngũlĩlye Maanzo, kana ainda ndũla na kĩvĩsĩ. Kwa mwĩe atũtavye Kalonzo avangie Aisha Jumwa nĩwe mũnini wake aumĩte UDA ata yu, na Aisha Jumwa wandĩkĩte Kĩkamba kĩvende. Wai, ata nani? Okay, lakini ĩkũlyo yavika senator. No ũsũngĩa. Mũndũ ũngĩ asya atĩ, nĩkũlya ĩ, nĩw'o nĩtũũkwata Kalonzo mbau for president, lakini, oh, nĩw'o nĩtũũkwata Kalonzo mbau for president, lakini ĩ, tũseng'aa nũndũ siasa mũkũnaa Ũkambanĩ, kĩvĩla kya president, kweli Ũkamba, Bwana Maanzo. Na ĩndĩ nĩw'o ĩkũlyo ĩsu nũsũngĩwa ateo, nengĩ nĩwona Mei Malindi. Kajiado. Na region ila sitũ. So, Senator, kĩla ngwenda wĩsa ĩtha wĩsũngĩa, isaa sya ũsũngĩa. Nĩ notion ĩsu ya kana mũkũnaa siasa Ũkamba. Mbona we Rigathi atinda o Central? No, no, Auma Nakuru. No ũsũngĩe. Aya, kanĩsoma ũtũmani wa mũthya Facebook, va mũndũ ũkwĩtwa Julius Mutua, embea Mũtongoi TV live from Kathemboni, Machakos Town, salimia Senator Maanzo. sana. Kalonzo rais wetu wa 2027 ni Muli, uko sawa. Julius Mutua. Aya, nĩenda ũsoma maũtũmani ma YouTube. YouTube vaa nĩvo ve kĩneene kingĩ, na nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani menyu kwa wingĩ ala maendee na kũlika kwĩsĩla Facebook, YouTube itũ ya Mũtongoi TV, Stock FM Official. Kenya ĩendee naĩ ũvandenĩ wa security nĩ Julius Kyalo, kuma Kitui Rural ya Takwa Vonza. Apostle Fredine asya, aĩ nĩ lasima makyose, nake Ngai easya ata? Kwĩ Ngai ĩtunĩ, ũitongoesya andũ, ĩthĩwa wĩsĩ ũu, kũvika 2027 ti lasima, no Ngai wĩna ũtwi, aume maikekũne ithoi mũno. Okay. Timothy Sila, kũlya Maanzo kana Nairobi nĩmekũũngamya andũ kuma governor mpaka MCA tondũ mekwĩka Mombasa. Nake mũndũ ũnwĩtwa Aban easya, story sya Maanzo kuhusu atalii kũvenwa syĩndũ mwa nĩ ũvũngũ. Sisi Wakamba sio wajinga bwana. Henry Mwangangi, my greetings to Dan Maanzo, a very visionary leader. Goonism will not make Ruto the president for a second term. We cannot be ruled this way. Let us not us violence. Ĩndĩ waandĩke ata? This is what can ban, nĩkwatĩwasya twekana na syĩko isu sya mbũlĩli kabisa. Nĩ kwĩsovethya nthĩ ya Kenya. Kalonzo Tosha, Nicholas Maingi, Erastus ngethesya atongoi asu mũno, alafu ũmũnthĩ, okay, Daniel, uliza Maanzo, wataenda Kisumu lini? Tena Mheshimiwa Kalonzo ekwĩa Kilifi, kũla manaĩ na Senator Maanzo na ala angĩ maipokea Aisha Jumwa. Nũnaisye nũkũthi Luo Nyanza. Nina program ya Luo Nyanza, na ninaĩkwĩnye ta mũndũ. Thank you. Nina program. No ũtavya, no ũsũngĩa Akamba, nũndũ nĩmeenda ũmanya. Erastus, tuletee Kanzala kana. Ehe. Kanzala kana ngũmũmantha. Ngũmũmantha. Ngũmantha Kanzala kana. Nĩnonie demand ĩsu mũno, nĩnonie mwĩmbĩa nĩmwĩtĩe Kanzala kana. Nĩngũmwĩta. Nũndũ nĩmũenda kũmwĩw'a. Kũlya Maanzo, Kalonzo eũka Limuru ĩndĩĩ? Ũsu David Kasio. Ũu nĩ wonany'o wa kana Akamba me kũndũ kwingĩ, nũndũ ũsu nĩ Mũkamba wĩ ku Limuru, eh? Ũsu nĩ ũngĩ wĩ Kisumu, na nĩmeenda ũmwona ku. Erastus ask Maanzo, Maanzo wa media, why Kalonzo Musyoka didn't finish his tour at Coast this weekend and instead he ran all the way to church near by his home pale Yatta? What does that show? Senator nũsũngĩe isu syonthe. Aha. Ngethi sya atongoi asu John Mbithi, na ĩndĩ wa mũthya, nĩ kenda nĩthi kwailĩte tũkende mwĩtano na njosa simũ. Stop confusing us, Mister Tuko Wiper. We know what happened with Mutuse, akaondokewa, then wakaenda UDA, saa zote ni matusi. Tũmanye ũsu waku Kyalo. Uliza Maanzo ũsu na mũkũlya no kũsũngĩa. We are united under SKM. Kwanza, wewe ni project ya serikali. Ni wewe sasa, Kyalo. Kyalo, unaambiwa hivyo. Mũna ũsu wa UDA, we UDA mwili, roho iko Wiper. Ti wa UDA, ni wa nini? Aya, aya, wa mũthya, Maanzo ndũkew'e ngewa sya mathethi. Kalonzo tosha, Gavana Kĩĩo, Kitui tosha. Aya, yu nĩendai. Maũtũmani ma 23915 na ndyosa simũ. Kwa ũkuvĩ, Director Kevo, nĩenda ũsoma maũtũmani o manini kwĩsĩla 23915. Maũtũmani nĩ maingĩ na nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha mũtũmĩte maũtũmani kwa wingĩ. Please, okay. Aiee, ĩsu ti ya kũu kwitũ. Ithyĩ twĩthaũkĩthasya kamarĩ kũũ. Erastus Ketheka, no ikethĩa atongoi asu onthe nyie nĩasya siasa nĩsyambĩĩe yu mwene nthĩ nĩwe ũkũamũa. Atongoi nĩmambĩĩe ũkitanĩthya andũ na pia nĩ ĩvinda ya ũthama syama, meaning nĩtũtonya ona another coalition before 2027. Ngethesie mashabiki onthe mpaka silent listeners. Ũsu etawa chairman ngalĩko sya Ngelani. Nĩ mũvea mũno chairman nũndũ wa kwĩtha wĩsyasya ĩkũmbĩ kĩla ĩvinda na ũkatũma maũtũmani. I want to congratulate the Liberal Party leader Augustus for the patriotic step of putting aside his presidential ambition to support Steve-O. Utaenda mbali kisiasa, Bwana Augustus, congratulations. Methĩle twaĩ naku vaya mũthya wetasya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Okay. Sawa, Kyalo wa maendeleo kũneena na Kalonzo, karibu sana. Ũsu etawa Benja Vinda, ngalĩko sya Kitui. Ruto nĩ lasima enũke. Ona atũmĩa mbũlĩli no mana. Mũthĩni Thomas kuma ngalĩko sya Mĩsakwani, ngethesye my patron wasa nĩ Mũsaũ Kambou kuma Kĩlumĩlo, nake ũngĩ asya, naona hao watu wa serikali hapo, aha. Ai, njina wakwatya wayasya ata? Nzomo mpango wa Ruto wa kuya kura, mpango wa Ruto wa kuya kura. Nzomo mpango wa Ruto ni kuya kura. Oh, yasya mpango wa Ruto ni kuya kura. Ni Alex kuma Makueni. Tuko ndani, mimi na wazazi tuna watch, network iko best. Asante. Ũsu yasya na asyai make onthe. Makethi vyũ. Aimetwe vatamo. Na ĩndĩ nandavya wĩtawa ata na umĩte va. Naona, okay, asu nasoma maũtũmani atano kwa mĩtũkĩ. Sema yote Maanzo, Kalonzo tosha. Ni Francis Mutuku Mukenga, boda boda Kambo. Honorable Maanzo, is it in order for a CS to be involved in direct politics kikatiba? Kũlya mwana ũsu, kwani ko ve mũndũ wĩkũnaa kĩthũi mbee wa Ruto? Lakini no twĩsĩ siri ni goons. Yeye plus goons home bila break. Shadrack Muia Nzuve kuma Ukia Junction Maanzo. 10 na 10. 10 na 10, 10 na 10. Ruto ona aũngama e weka akoka namba 2. Mũtongoi FM, nĩ Pato kũu Ngũ Masũmba. Salimia Mwesi sana Maanzo, tuko naye mpaka mwisho. Ngũ Masũmba makwete Mũtongoi FM kwĩsĩla 100.2, 100.2, isu nĩyo frequency ya Makueni. Ũsu ethukĩsye Mũtongoi FM. Asante. Ũngĩ no wĩthukĩsye Mũtongoi FM. Easya bwana Kĩthũku kethĩa atongoi asu na nĩasya Kenya ĩĩ yitũ nĩ nzeo, ĩndĩ goons ii syalea kwosewa atua Kenya nĩ kũthũka, na ndyĩsĩ nĩkĩ tũtekwona serikali ĩkũkwata goons isu nĩkĩ. Eswetwa Philip Ngusu kuma Mũkwanĩma. Mũkwanĩma yĩva? Alright, nĩ mũvea. Yui, nenda osa simũ. Mũndũ wĩ director Kevo, nĩkwate masaa ma simũ nĩ mwasu. Ino twose simũ, nĩ tũkew'a andũ ma simũ measya ata, na nĩkũye wakũna simũ, ũtheesye wasya wa TV na redio, nĩ kenda twĩw'ane. Ti sawa sawa. Na wakũna simũ, ndatĩka 1. Director wakwa akũtilaa wamina ona ndatĩka 1 tu, yathela, eka kũũtila. Kũu kwa ndaĩa syonthe, wakũna simũ, ndavya wĩtawa ata, umĩte va, na wete woni kana ĩkũlyo kwa ndatĩka 1 yĩ yoka, nĩ kenda tũnenge ũngĩ mwanya, nũndũ masaa maitũ nĩona nĩmathi, na nĩenda tũmine kĩlungu kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwoou, director, etha wĩ ready, nĩenda kwosa simũ, na vaa ve mũnaa wĩ vaa ũsyaĩtye kũmbĩa siasa kuma Malawi. Good to see my OSS brothers on the show. Wasalimia sana. Ũsu nĩ Fred. Is an old starehead. OSS. Ũsu nĩ Fred Mozao. Fred Makueni. Yeah, bas. Ũla wĩtasya kĩvĩla kya MP Makueni, eh? Twamũkethana no, na no, onake no nũka. Starehe, nũka ĩkũmbĩ. Nũka ĩkũmbĩ. By the way, nĩ one of the leaders mokaa ĩkũmbĩ makai. Mũndũ mũmanthi mũno. Malawi, eh? Kwĩw'a kũla nũma mũndũ mũmanthi mũno. Ĩkũmbĩ Malawi. Nĩ wa IT. Nĩ wa IT, actually. Nĩwe ũsu ũka tũtetheesya wĩthĩe kula itũyĩka. Mheshimiwa Mozao ambĩa nĩmũkethye mũno, nũsyetie kũmbĩa siasa. Ũngĩ watũma na ngethi senator nĩ Doctor Jeff Kaluyu. Jeff Kaluyu. Washington. Kwa Washington DC. Na yes, no party leader. Wa Unified Change Party. Yes. We the people. We the people. Ambĩa nĩmũkethye mũno. No syesie kũmbĩa siasa, onake e nthĩnĩ. Aya. Nenda yu twose simũ, director wakwa ambĩa tuko sawa. Aha. Twende kazi, eh? Simũ ya mbee nĩ yaũ? Nĩna simũ ya mbee. Wakũna simũ nene. Ti sawa sawa. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Yes, cameraman kwanzĩaisye wasya ũsu nesa. Kana director ĩngalĩko ya kwaku, eh? Aha. Nenda kwĩw'a andũ ma simũ. O ũsu eka kũthi. O kũna simũ ndũkathi. Neena, kenda tũwĩasya ata. Nĩsĩ nenda kwĩw'a mwĩ mawoni menyu. Ita ma SMS nĩtweew'a. Namo ma simũ measya ata. Ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Woni ĩkũlyo, ndavya wĩtawa ata, umĩte va, wĩasya ata. Mawoni vaa twosaa kwosa onthe. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Ĩĩ, mwatinda ata? Nesa, nĩneena naũ? Ĩneena Christine kuma Masakũ ĩ. Ndina wasya wa? Christine. Yeah. Hello? Yes. Ĩĩ, wĩneena Christine kuma Masakũ. Ĩĩ, Christine, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, asante, ngethesya atumĩa asu onthe me vau. Maketheka mwa. Ĩĩ, kĩvĩndĩ nĩ kĩseo. Asante. Kwoou nyie kĩla ngwendaa kũtavya. Kevo nĩwathesya. Ĩĩ, nĩenda kwasya andũ asu onthe kĩla andũ me na andũ moo, maeke ũkengana. Na kĩvĩndĩ twĩndaa tũsyaĩĩsye nesa, no yĩthĩa tũyĩũkoma kana tũkamanya Kenya ũndũ yĩendete. Nĩ mũvea mũno, Christine. Na nĩenda kwĩa Manzo. Yu aeke kwĩthwa na woo mwingĩ, nũndũ vate siasa vaiendeea nesa. No nginya wĩthĩe ũsu no waendeeo, no waendeeo. Na nengĩ nĩtwĩsĩ vaaya mbee ũndũ twĩnda vailye. Na ndimwĩa Kalonzo witũ ta nĩ Mũkamba. Aĩlĩte kumĩla tũkamanya vala ũũngamĩte. Nũndũ aya kĩla andũ measya me vaa, nĩngũũngama president. Ũla ũngĩ ngũũngama president. Yu onthe matũsyanganyĩkĩa-ĩ, twĩasya tũiva, tũiũsyoka kwa Ruto. Ti asani, Ngai ndamwathime. Nĩ mũvea mũno, Christine. Simũ ya kelĩ, wawona simũ ũkaneena ta Christine, eh? Kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ tũendee no mina. Nenda simũ ta itano, eh? Twĩ na simũ. Yes. Hello, Mũtongoi. Hello. Kakwĩthukĩĩsya. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena naũ? Ũyũ nĩ Rafael Kaka. Umĩte va, Kaka? Ĩĩ, numĩte Mũtomo. Mũtomo kwa Kitui South, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, Kitui South, nĩkwĩa atĩ, yes, bwana Kĩthũku. Ĩĩ, nĩkwĩa atĩ. Ndavye mwa. Ĩĩ, katika ũneeni ũla ũendee vau, bwana Kĩthũku, Mũli bwana asisye ũndũ weew'a bwana Kĩo waneena. Na bwana Mũli akĩatĩĩa ũtaratibu wa bwana Kĩo ta seneta wa Kitui. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũkũelewa syĩndũ mũno. Lakini ta tĩkwĩthukĩĩsya kũũ tĩ kũũ nthĩ, bwana Mũli nethukĩĩsye ũndũ Maanzo ũkũneena. Nĩ kana wĩthĩe nĩwakwatĩanĩsya ũneeny'o na ala ũtongoesye kũya nthĩ ũkwenda ũsakũani. Ĩĩ. Wĩthĩe nĩweelũnga kĩndeto, ndeto syake ndikweka vanini. Nĩ mũvea mwa. Nĩ mũvea mũno kaka, kethany'a kwa Kitui South. Asante. Ehe. Maũndũ mokĩte nesa. Tuma Masakũ twathi Kitui. Ehe, twendete va yu next? Next ni wapi? Simu ya katatũ. Simu ya katatũ. Natũmine. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, watinda ata? Nesa, we watinda ata? Nesa vyũ, nĩ Joshua kuma Mwala. Joshua kuma Mwala, karibu ĩkũmbĩnĩ. Nĩ mũvea vaa twĩ nthĩnĩ twĩthukĩĩsye twĩ ĩkũmbĩnĩ. Twose mĩsakwa. Nĩenda ũngũlĩlye Maanzo ĩ. Nĩ kyaw'o nĩtwĩkĩtĩkĩlile kĩla maũtũtavya nũndũ operation nĩ kumya Ruto kĩvĩlanĩ. Ĩĩ. Nũkũtwakikishia kabisa kabisa kana serikali yũkĩte tũkeethĩwa, especially mũno ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba, twĩ vandũ vaseo kana tũkauma tũnaumie kwa Ruto tũlike serikalĩnĩ ĩngĩ twambĩĩe ũlalamĩka. Asante. Nĩ mũvea mũno, kethany'a Mwala. Aya, twose simũ ya kana. Nenda simũ ilĩ. Ya kana na ya katano. Hello. Nina mũndũ kĩseveni. Evo. Watinda ata? Nesa yu bwana Kĩthũku, watinda ata mwa? Wazozi wa Jackson. Nĩ wa Jackson, nĩ Kiambu. Ĩĩ, karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Kiambu mwĩasya ata? Kiambu mwatwaĩte nĩ one term. Vai shortcut. Ehe, wete mawoni kana ĩkũlyo kwa ndatĩka ĩmwe. Nĩete mawoni kwasya atĩ, ĩĩ, atongoi, three quarters ya atongoi onthe ala twĩ namo Ũkambanĩ yu, including mũtumĩa ũsu ũkwenda kuona kũweta kyama kya Wiper ta kĩte ũmatwaa nesa yu. Andũ asu onthe na andũ ala makwatĩtwe kw'oko nĩ Kalonzo makang'aĩsya ĩũlũ. Na thĩna ũla wĩthĩawa mũnene na atongoi asu ũkwona ma Ũkambanĩ onthe, makwatawa kw'oko nĩ Kalonzo makang'aĩsya. Na mavika vaa ĩũlũ woona makwata ka access ka kũkethany'a president. Mayona ũla Kalonzo nde maana. Vau mainie kwĩw'ĩkanasya na kyama kya Wiper ĩĩ, sijui kĩmanengeawa naĩ, sijui kĩsamĩawa naĩ. O yu tũsiĩsye Kalonzo nĩ kana Kenya ĩtũngwe back vala yatũaa yĩsye yĩ nzeo. Mekane na management ya Wiper kana kyaũ, lakini ithyonthe twambe kwina wathi wa Kalonzo. Methĩe mesĩ nesa vyũ kana mena vata na me ndũũ na Kalonzo ne wamekie nesa. Mamũĩve yu, tũta kũtinda tũkwasya atĩ kyama kya Wiper, tũsisye Kalonzo as a person. Ĩla Kalonzo athũkĩaa Raila katika ũtongoi akwasya Raila natongosye, ndanenganae condition. Andũ aa mena syama syoo nini nini, ethĩe makwenda ũkwata Kalonzo kw'oko kana kũmũtw'ĩĩka kana kũmũnenge kula syoo, mekamũnenge condition. As Kalonzo yu e weka, mamũĩve kura. Thank you. Kya kelĩ, goonism, kĩndũ kĩtwĩtaa goonism, tũikakĩneenee nũndũ kĩndũ kyu no mbaka wĩthĩe kethĩa serikali yenda ũmina kĩĩ tũkwĩta goonism, no mamine. Lakini yu tũtwalanĩtw'e tũimanya goonism yĩ na yĩ kwa opposition kana yĩ kwa serikali. Kya katatũ ngũmina na atĩ, ala masyaa Kalonzo nathi serikalini Ũkamba ũkwate nini maendeeo. Tũlũ inu, ala mevo no meta Kalonzo. Matwetee maendeeo. Na nĩna ũtanu vyũ. Thank you. Ũtũmani waku wavika Jackson, ndatĩka 1 peke yake wavĩtũkya. Twose simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya yu tũmine. Twĩkomina. Simũ one peke yake. Hello. Nĩneena naũ? Wĩneena na Mũkomau. Umĩte va? Makoni. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ĩkũmbĩ sya ta andũ ngethekye Manzo. Manzo ndakethe seneta waku. Wote Malivani. Yes. Ĩĩ. Wesĩ ata? Ĩĩ. Ĩĩ, Manzo ene yangu. Ruto ndasyoka kĩvĩlanĩ. Ĩĩ. Asante, kale nyamali bana. Andũ maikimangwa na mavia, maikũna mĩkutano. Ĩĩ. Maitonyeka. Asante. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno ala mwakũna simũ, ala mwatũma SMS. SMS ndinamina. Nĩ mbingĩ vyũ. Kũmaanisha Akamba me vamwe naitũ na asyaĩĩsya, nũndũ kwĩ Akamba, kwĩ andũ aingĩ mate Akamba masyasya ĩkũmbĩ ya siasa kuma kona kĩvathũkanganyo. Na nĩ mũvea wĩ mwanya vyũ. Na ĩndĩ nĩw'a nose simũ ya mũthya, ve simũ ĩngĩ ĩ vano, katose simũ ĩmwe. Director, nenge simũ ĩsu. Nona. Ehe. Kana tũtũnamina? Hello. Ĩĩ, nĩneena naũ? Ĩneenete naũ? Hello. Yes, nĩngũkwĩw'a. Hello. Yes, neena. Ũneenete na David Mateli. Umĩte va we? Nĩte Makueni. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, asante mũno, ndũngethesye Bwana Manzo. Naketheka. Manzo nĩ seneta wakwa, nĩ wa kũu Makueni. Ĩĩ, ndiendaa ũmũtavya. Aekane na woo mwingĩ na maithuthya Mheshimiwa Kalonzo. Aume ngeka kũtinda athiũũkĩte Ũkamba. Ũkamba nĩ kwake, nĩkw'o wĩtasya kura, kura sya Ũkamba ti syaĩtye kwa Kalonzo nũndũ nĩ syake. Na yĩla ũendee na ĩkala Ũkamba, vai ũndũ ũkwete kwĩka. Kwoou aumaale kũndũ kũla kũngĩ, na ililikana kana andũ ma Kenya nĩmene maendeeo ala Mheshimiwa Ruto ũnũĩka. Mina yu. Na ndakese ona ta andũ ta mesaũlwa kana maendeeo ala makwatie myaka ĩsu ĩtatũ ĩna mĩthelu mayaamyona kuma Kenya yasyawa 1963. Asante. Ĩĩ, kwoou andũ nĩmesĩ ũimakenga na ũteũmakenga. Okay. Ĩĩ, kwoou. All right. Aya. Mbĩtĩkĩle tũvikye vau. Nĩsĩ mwĩ andũ aingĩ ala mwenda ũkũna simũ, nĩsĩ mũinakoma na wendi wenyu nĩ twĩkale vaa mpaka saa 7, lakini vaitonyeka. Nĩ mũvea wĩ mwanya kwa ala mũtũmĩte SMS, na ĩndĩ naona andũ aingĩ ma Makueni makũna simũ, na tũtaumaalĩte nĩ kĩndũ kya vata mũno kũtũma ngethi sya ũkiakisyo kauntinĩ ya Makueni kwa mĩsyĩ ala ĩnaisye endwa moo, nthĩnĩ wa mbanga ya lelũ, ngalĩko sya kũya Matilikũ. Na ĩndĩ ve ũtũmani wĩ vano kwa mũndũ ũkũmbĩa nĩkwatya wĩ mũseo, ngethesya atongoi asu. First and foremost, allow me to pass my condolences kwa andũ ala manaisye endwa moo mbanganĩ ya lelũ kũya Matilikũ. Mwĩai amakiakisye. Please, ngũlĩlye Honorable Manzo, what measures can be put in place to tame this goonism culture? Ta nthĩ tũendee naĩ. Nũĩtha Manzo aisũngĩa kana ngũmũnenge mwanya. Nĩvo twĩ yu kethĩa atongoi asu sana nĩ Mister Kioko. Na bila Kalonzo, Ruto ni two term. Dante Vita yasya, vate Kalonzo, Ruto e two term. Na wa mũthya, ve mũndũ ũkwasya, kĩo ni noma sana. Antonio Maina, Kikuyu boy. Atongoi, asu ti amwe ma ene nthĩ ala tũtambanĩte namo. Doctor Augustus, ndienda kwambĩa naku. Ũsũngĩo kĩla wakũlwa nĩ mwene nthĩ, maybe o woni wa kumya ungu wa ndatĩka syathi mũno 3. 3. Yes. Asante. Nenda kũelesya andũ ene nthĩ, watw'ĩka party leader wa kyama, interest yaku ya mbee ĩthĩaa nĩ kyama kyaku na ala wongozete. Kyama kya kĩsiasa kyaregistiwa kĩthĩaa na sababu ĩmwe, kũtongosya nthĩ. Kũu political party ifomeawa nĩ kana ĩseũvye serikali kana ĩkwatane na serikali ĩla ĩkethĩa vo. Kũu ithyĩ ta kyama kya National Liberal Party tũkeethĩa katika serikali ĩla yũkĩte. Serikali ĩla yũkĩte, ĩtha nĩ ya Kalonzo, tũkeethĩa nake. Na yu twaĩtye kana twĩ tayari kũthũkũma na Kalonzo wa Musyoka. Kũu ala makwasya kana twĩ na ĩkoani na Kalonzo, nĩkwĩthĩa twĩ Akamba. No mpaka no molwe nĩ kĩu. Malilikana kana kyama kĩĩ kitũ kya National Liberal Party kyafomiwe pia nĩ kana kyongose. Kyama kya Wiper kyafomiwe nĩ kana kyongose. Kũu ithyĩ ta kyama kya National Liberal Party twaĩtye kana ũla wĩ tayari kũneena naitũ, tũkaneena nake. Lakini twĩ tayari kũtulĩlya ndu mũndũ, kwĩsũva mũndũ, nĩ kana tũthũkũme nake, either katika mrengo wowote, be it Linda Mwananchi, be it Wiper, be it Gachagua, be it hata Ruto. Ithyĩ twĩthukĩĩsya woni wa andũ ene kyama. Na ene kyama mambĩte me tayari tũneene na Mheshimiwa Kalonzo. Kũu ene kyama nĩmetĩkĩlĩte. Ene kyama nĩmo mandũmĩte. Nyie ndiamba kũamũa ngasya aĩ nĩngũi kwa serikali kana nĩngũi kwa Kalonzo. Ene kyama nĩmo mandũmaa. Na yu ndiũtũma ujumbe ũsu kwa Mheshimiwa Senator ũla wĩthaa katika kyama kĩu. Mũmanye kana vena kyama vaa kya Ũkamba, na tũthũkũmĩte mũno. Oyu twangĩe andũ 200,000 Ũkambanĩ ala malikĩte kyama kitũ. Members. Members. Isu ti small numbers. Okay. Isu ti small numbers. Na kwĩ andũ aingĩ makwenda tũthũkũma namo, lakini intention itũ ya mbee nĩ kũthũkũma na Mheshimiwa Kalonzo. Kũu no mpaka mose initiative ĩsu, matũ engage, tũneene ta kyama, twĩkale nthĩ ta kyama. Ti kwasya ũũ nĩ mũnini. Kwa nũũ andũ mekũna simũ makwasya, "Oh, kĩĩ nĩ kyama kĩnini, kyaĩle kwĩthukĩĩsya, kyaĩle." No, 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 no. Kĩla kyama kĩfomiwa, twa registiwa, our intention ĩthĩaa nĩ kũform serikali ĩla yũkĩte. Na twĩ tayari kũkwatana na ũla yeyote wĩ tayari kũneena naitũ kwa nzĩa ĩsu. Okay. Peke yake. Thank you. Asante. Senator Manzo, nĩwewie nene. Na nenda kwa address kĩno once and for all. Nũndũ tosu wa mwisho tio wewa, asya, ngewa ya kũthyũka Ũkamba. Ve amwe mekwasya kura syĩtaw'a Ũkamba nĩ wa Mheshimiwa Kalonzo. Nenda ũtavya andũ asu ĩũlũ wa indambũka syenyu, no ũtavye kana nĩmũũthi Kisumu, nĩmũũthyũka kũndũ kwingĩ. But kwĩ na Akamba ĩta ve ũmwe ũkũkũlya nĩkĩ Kalonzo ũteisye ndambũka ya Coast oka ũthaithinĩ vaa Masakũ. Katĩ wa makũlyo ala angĩ wakũlw'a. Ĩĩ, kambe nambe ũnengane pole yĩ mwanya mũno. O, na by the way, mwana ũla wĩtũmĩte kĩu, ũla wĩtũmĩte ngethi ĩsu ũkiakisyo, umĩte Mbooni, etawa Jack Maweu, nĩ wa kuma Mbooni. Ndinaweta ĩsyĩtwa yake. Eka nasye kana nĩnaĩ vau mũtoka ũsu ũnavalũkile na nĩ kĩndũ kĩ na kyeva mũno kwĩthwa twaisye andũ maingĩvĩte ũu. Kĩkw'ũ kĩtanaĩlĩte kwĩthĩwa na ndyĩsĩ kana kĩu kĩkĩkĩka nĩnaĩ namina o nungunĩ vala mũndũ wa katatũ yu ũkw'ĩĩe katika police cell yĩ vau. Na weethĩa ĩla postmortem ĩnaumie, ĩnaĩ na ngananĩi mũno. Kwoou yu nĩ nungunĩ mũthenya ũsu. Nĩw'o nĩnakwatie report, nakũnĩwa nĩ mwanake ũmwe wa ngalĩko isu wĩtawa Kĩnyĩlĩ. Ambĩa, "Vaa nĩvethwa mbanga, na tafadhali neena na county itũtũmĩe ambulance mbingĩ ũndũ itonyeka." Na kuma vuvu namanthana na county na matakĩtalĩ maitũ, ona vala nĩmakomete, na ndĩsĩ nĩkĩ serikali ĩtekwamba kwĩsilĩlya kĩndũ kĩĩ kya matakĩtalĩ, nũndũ nĩ Kenya yonthe na andũ nĩmathĩnĩte mũno kũte na matakĩtalĩ. Matakĩtalĩ ma Makueni manatwĩkie nesa, ala ma Matilikũ, na ala ma Wote manauma manatethya andũ asu. Kwoou, manavikie kwa mĩtũkĩ. Ĩĩ, andũ mũonza nĩmaneetiwe vau kwa vau, na andũ atano mainesa kũneena ona yu, na nĩnaendie nginya mũsyĩ ũsu ũnaendetwe. Na twaea ngewa na andũ ma mũsyĩ ũsu, na nakwata ũvoo nesa kĩla kĩneekĩkie. Ĩĩ, ngalĩ ĩno ĩnaĩ ĩthelile mauta, na yu manendaa ũjump-start na me kĩtheeonĩ. Na ĩla naleile ũkwata yu, brake syooma, weethĩa nĩyatw'ĩka ĩvia, mwanake ũmwe akĩla, na nĩwona amyumie ĩtina, na ĩndĩ aete alarm, weethĩa andũ nĩmatetheka. Kwa andũ nĩmanaumie o kwa mĩtũkĩ, na andũ ma kũu kũndũ kwĩtawa Kangavya meeka nesa mũno kũokoa andũ na kũtata kũtethya kĩla matethya, nũndũ ngalĩ ĩsu yatia nzĩa ĩndie ĩvũĩte kĩtheka ta mita 500. Na Ngai nĩ mũseo, yathi ũtw'ĩĩkwa o vandũ. Ĩĩ, yathi ũtw'ĩĩkwa o vandũ, weethĩa ndĩnathi ũlika ũsĩnĩ ndĩ. Yathi kũtw'ĩĩkwa o vandũ na andũ. Kwoou nĩ syĩndũ itaĩlĩte kwĩthĩwa itisyokewa, nĩkwaĩlĩte ĩnthwa mĩtokaa yĩ mĩseũvye nesa, na andũ ala meũtwaa mĩtokaa matanoete mũno, kana manyw'ĩte ũkĩ, na mĩtokaa ĩte overloaded. Na mũtokaa wathela mauta, wĩkĩwa mauta. Uma na full tank. Kĩveti gĩkĩ naĩ kĩĩvie mũndũ. Kĩveti gĩkĩ naĩ kĩĩvie mbesa syonthe, waĩlĩte ĩkĩwa full tank. Ti kwĩkĩa ngalĩ. Ti kwĩkĩa o waendanga ũkongela, vana. Nĩ kenda wĩthĩe twasũvĩa maisha vana. Nĩnethukĩĩsya mũndũ ũmwe wĩ na doubt mũno, na nĩenda ũtavya Erastus, mũndũ ũla ũsũvĩawa vyũ nĩ Ngai ĩũlũ wa nthĩ nĩ kana ndiwa, kĩveti ndiwa, kana mũndũ mũeni katika nthĩ ngeni. Na ve kamwana kamwe twasomaa nako kakwatie scholarship na kathi UK. Na yu vala waendaa university, nĩwesĩlaa kamũtitũnĩ kana, lakini yu wĩ mũingo wĩthĩaa, ethĩwa wĩ mũndũ mwiũ, now'e mũndũ mwiũ saa ingĩ wĩ weka, eka America kũla kwĩ Black American. Na yu mũthenya ũmwe mũndũ ũtendete andũ aiũ nĩwatakĩie kamwana kau na kavyũ na akatonya. Na andũ ala maĩ vakuvĩ mayaatetheesya. Kwoou kamwana katiwa nĩ thayũ. Na yu kamwana family yako maĩ na wĩkwatyo mũnene mũno. Okay. Na yu nakwa ĩla nakwata ripoti nũndũ ve o mũndũ wambona nũkĩte kũu. Na atalii aa me manathi vandũ ve ATM, na matuma mafaamĩwa na andũ me na motorbikes. O kĩla kĩndũ kya ngunzi. Tavya. Ngunzi ii wona syamina ũtũa syĩka ila yu kuma vu ikĩtaa kũĩa. Okay. Na ĩla andũ aa kĩndũ kĩmwe kyamba kũi mbee yĩ simũ na mavenwa syĩndũ ila me nasyo. Ĩla mathengea mũndũ wa security evu maimũneena nja, nũndũ na andũ meũneena lugha ya Kĩgermany, Kĩsũngũ kĩtĩ kĩseo mũno. Yu ĩla mambũngamya naũngama na natavw'a ũndũ kweekĩka. Kwoou kĩndũ kya mbee namba ũkũnĩa simũ mũndũ nĩsĩ, nĩwĩsĩ Augustus, wĩsĩ kũla twasomeaa kwaĩ kĩlasi kya Kĩgermany. Andũ aingĩ twasomaa namo nĩmaendie German. Na andũ asu ĩla neew'a nĩ Kĩgerman, nakũnĩa mũndũ ũsu amba ũneena namo simũnĩ. Na kuma vu ĩtambya ĩla noosa, ĩla namanya kana nĩvooswa simũ ĩtanai mũno, namanya mũsikalĩ ũmwe Mũkamba mũthangaau ambĩka nesa mũno, nũndũ nĩwoosa simũ wa vaa Masakũ. Eka ndikamũtangaasĩe syĩtwa yake. Na oosa, yu anengwe namba ya simũ ĩla yaa vala ve ũmini, simũ ĩsu yatrakiwa mĩtũkĩ. Polisi nĩmeũmuma mĩtũkĩ. Makwata andũ asu. Nũndũ vakatw'ĩka atalii mooka kũu, makonaa yu metwaa ĩsyĩtwa ĩthũku mũno, na atalii maikola kũka. Okay. Kĩla meeka mainamaũmĩsya, lakini kũvenwa nĩ kĩndũ kĩtiaa mũndũ e traumatized mũno. Nũndũ ko mololi no keũkangĩte. Kwoou ndi ũndũ nĩ numa. Ĩĩ. Ngithanĩtie matetheka. Na ĩkyo kĩtumi kwanza waselewa ũka kũu. Ĩĩ, nũndũ ndũtia andũ. Ĩĩ, ndũtia andũ. Ndũtia andũ, wesĩ ndũtatia nzĩanĩ. Ndũtiaa mbanga. Ĩĩ. Na ndũtia andũ mena thĩna. Nĩsomethya ũtũmani, nĩ nũndũ ũla ũtũmani ũla mũndũ wasyaa nĩ ũvũngũ. Ĩĩ, ive mũndũ we wamanyĩie ũu. Na we nengĩ Ngai namũtethye. Nĩ syĩndũ imwe syĩsa kwĩtha twĩneena ũvũngũ. Ĩĩ, yes. Na akenda amantha mũovisa ũsu wĩtawa Ndunda. Na nĩnĩsĩ Ndunda nũnũtethya andũ asu. Ĩla natia namanengane kwa Ndunda, nĩw'o naekana namo. Na woka studio. Na nooka kũu, nũndũ ndũ ũndũ mũndũ kũkaĩa, ona ũndũ endete va. Na ũile ũmũtethya. Kana ũkethĩa mbanga lelũ, ũile ũtethya. Thank you, Senator. Yu nenda ũsũngĩa makũlyo ala angĩ. Ve ĩvinda ĩngĩ weethĩiwe mbanga ũyũka studio. Na nakũnĩa deputy governor wa Masaku. Na akiti. Na ala natia ambulance yavika. Woka. Nakwa nooka. Thank you. Nũndũ yu, ndũtia mũndũ avalũkĩte nthĩ atĩw'a. Yes. Na ona studio nĩ kũkeka kũema. Ĩka kũema, tiw'o? Ĩĩ. Aya. Na nesie kwĩthĩa mũndũ ũsu aĩ wa Makueni, ndatĩka ya mwisho. Thank you. Aya. Nĩ makũlyo asu angĩ wakũlw'a ma siasa vaa maingĩ. Mwĩkũlw'a ngewa ya kũthiũũka Ũkamba, maũndũ maingĩ. Nenda andũ maelewe kana yu ĩla tũnambie kwĩkala nthĩ ta united opposition. Na wethukĩĩsya andũ asu elĩ mekwasya Kalonzo aume Ũkamba. Wamethukĩĩsya meona ka UDA ke o nthĩnĩ. No menda ũtũ advice na maisyoka mayasya mo nĩ ma Ruto. Nĩna kwasya, angĩ ti ũthũku. Mũndũ ũla ũkwenda kũi kwa Ruto nũũ, tũkamavalũkya me oku. Nũndũ kũvika vala yu Ngai ũtũvikĩtye nĩngwona mbaĩ ya Mũkamba ĩtũtetheka. Nenda kwasya pena program na mũpangĩlĩo ũla mũnene wa United Alternative Government. Mwasuĩ, mayene kana Gachagua anaĩ naku, na atwĩe Central. Na akimie, akima, akima, nginya asaliti monthe ma Central masyoka masembete Kũloi. Nũndũ vala vavikiwe yu Central, ũte na DCP, kana ũte vala ve upinzani, nũona kĩvĩla. Na nĩkyo ũkwona maendee na ũsyoka. No mũnthĩ wona Gachagua atinda Kasunzu, Kiambu. Kiambu. Gatundu. We aleile kuma. Nĩkĩ? Lakini no nambia ũi Kajiado, no noonekela Kajiado, na noonekela Narok. Nũndũ Narok manaĩ na kyathĩ kya ũla MCA ũnanyuviwe ku na DCP, nao Kajiado tũaanĩte kũndũ kwĩlĩ. Ve ngalĩko ĩla tũnaĩ, ithe tũnaĩ o Kajiado. Vala vatũaa, tũnatũaa na MCA ũla ũneetiwe wa Wiper, na nĩvatũaa mũmbunge wa Wiper, Peris Tobiko, kĩsionĩ kĩu kya Kajiado. Kwoou nĩ kĩsio tũnalonjia candidates maitũ ma MCA na ma MP, na tũnaĩ kw'o. Na auma vuvu, yu katika alternative united government, kĩla mũndũ ena region ĩla yake. Ĩla nũamba ũkwata ĩlũme. Matiang'i nũnamwonele kwoo. Gachagua nũmwĩw'a kwoo. Na yu region ya Mheshimiwa Kalonzo, ĩla nũkwata ĩlũme na ũtemyona andũ angĩ mĩtũkĩ, nĩ the whole of Eastern. Kuma Moyale. Nĩtũkwĩthwa safari ya Isiolo, Marsabit, Moyale. Mũthi kũ? Nĩtũthi kũu. Ta Wiper. Nasyo katika program. Na wasisya kyumwa yu kĩĩ, na twĩ katika Taita Taveta. Tũnaĩ kw'o. Na wasisya yu kyumwa kĩĩ kĩyambĩĩa, yĩla mũndũ mona atwaa rumors ayasya ĩ Kalonzo e State House, monie ngalĩ yake. Anaĩ ũmbanĩte na Aisha Jumwa na Senator Kĩyo anaĩ kw'o. Yes. Kilifi. Kyumwa kyu kyonthe e Kilifi. Lakini no ngwona saa ingĩ o aikũna kĩndũ kĩnene, na katĩ va news mbingĩ, ila ũyĩthĩa kũu kũngĩ monany'a rally nene na maila onany'a ila sya Mheshimiwa Kalonzo maikĩtwa ũmũweta. Lakini kĩu ti ũndũ nũndũ nĩtwĩsĩ wĩa mũseo nũnakũnĩkie ngalĩko sya Coast. Na auma Coast, yu ve kyathĩ kĩĩ kĩnene kĩvangĩtwe Kĩthimanĩ. Na nengĩ no twĩsĩ, o yĩla Ruto naumie Kĩtui, nake Kalonzo anesĩla ovo, anatia vuta kĩla kya vandũ vendaa au. Ũu nĩw'o siasa ithũkũmaa. Kwoou nake nũndũ o deputy president anaĩ o Kĩthimanĩ. Ve o vata Mheshimiwa Kalonzo ajumuike na syathĩ imwe syavangiwe tene. Okay. Na sya confirmiwa. Ĩĩ. Na auma vau nũkwona program ĩngĩ tofauti mũno ĩte Ũkamba. Kwoou twĩ Kisumu na mwene na mbio imbe na mbao itene. Ũndũ ala andũ matũmĩtwe mose ma mbio itene, Athiani. Nĩnathiũũkie ku mũno. No mũnthĩ makwakya nĩnũmbanie na andũ ma Nyanza. Mambĩkĩa mũpango makanisa ala Mheshimiwa Kalonzo nũthi ũthaithĩla. Na twaneena na ma bishop maku, maimina kyumwa ũmũnthĩ. Tweekĩa mũpango mũlũmu. Na tweenda na timu ĩla yitũ ya Nyanza. Ĩnĩ ũthi ũtũtwaa Nyanza. Okay. Kwĩ nguni na kũte nguni. Kũu, in short, Senator, wĩwa ĩdapu nĩ Yu Nyanza, Nyanza twĩna program, nĩtũkũka ũmĩtangaza, na twĩna program ya Northern Kenya. Okay. Mũno mũno the former Eastern, wĩthĩe Isiolo teteletwe mũno, Marsabit. Na nĩnambie oi safari ĩsu nye. Nĩna Isiolo. Ona Isiolo? Nakomana ngavana wa Isiolo. Abdi. Nakomana ngavana wa Marsabit, onake ngavana wa Marsabit na Isiolo. Twasomaa namo Starehe Boys. Ai. Mangavana asu melĩ. Kũu nĩnaĩ na mangavana asu melĩ, ngavana wa Isiolo, ona ngavana wa Wajir. Twasomaa nake Starehe Boys. Kwoou timu ĩsu nĩnaendie nye mwene. Nathi Isiolo, nathi Marsabit, na nathi nginya Moyale. Na seneta wa kuku ambokea nesa mũno wĩtawa Chute. Okay. Ona vala yundie kĩla saa Ruto ekalaa mũtetetie aimwĩa we wĩkalaa na ũvinzani. Na nĩ mũndũ mũseo mũno. Okay. Kwoou ĩla tũkwĩsa ũtembea ku, nĩthi safari nĩendete ngamba kũi. Wĩkĩte sya Kamba nĩ mũtembea. Ĩĩ, ine nambĩte ũi ngombana na atongoi, na andũ specific. Nũndũ weew'a mangavana asu elĩ matwĩa mwĩ athokye. Ona vala amwe meo katika UDA na angĩ nĩmokĩte ũmina ĩvinda yoo. Weew'a ngavana mũima akwĩa wĩ mũthokye kũu kwitũ. Na wathi wakomana na atumĩa ana. Kwĩ andũ key mũno. Okay. Ona leader wa majority Thank you, sir. Wa Marsabit nakomana nake. Nũndũ ũsu nĩ mũndũ key mũno. Aya. Wethĩa ĩla twĩka kũthikwa yu, ũkethĩa kwĩna wũmbano. Ĩla wĩsaa ona wũmbano wĩ mũvange kwĩthwa kũkũnĩtwe wĩa mwingĩ mũno. Na mũno mũno, kĩsio ila kyama kĩtaumĩte. Asante. Kwoou andũ maeke ona ta tũũkĩa kĩndũ. Vati kĩndũ tũũkĩa, vati woo. Lakini nengĩ no ngũsaanĩw'a mũndũ natũaa nake mbunge ta Nimrod Mbae, ayasya we avalũka kula akakĩta kwĩyita. Isu nĩ attitude nthũku. Asu nĩmo mena woo, nye ndĩ na woo. Ĩĩ, asante. Na mboya yitũ. Ĩĩ. Ti kwenda kũtw'ĩka ngombo, ũndũ andũ ma Nyanza matiwa nĩ Raila mekalile ta ngombo. Nĩmaũkua ĩvinda ĩasa. No vaa kwitũ yu. Nayo no mpaka twĩke ũndũ vatonyeka. Mheshimiwa Kalonzo atiavangĩthya mbaĩ ya Mũkamba na Kenya nesa. Thank you. Na nĩnĩsĩ Kalonzo versus Ruto, Ruto akenũka kwakya. Kwĩna ndatĩka ĩmwe tũmine kĩvĩndĩ kĩno. Doctor Augustus, ndeto syaku sya mwisho kwa seconds kwa mbaĩ ya Mũkamba. Twĩsomina siasa ii mbingĩ. Mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩnĩte sana myaka mingĩ, myaka mingĩ kuma independence. Mbaĩ ya Mũkamba ndyaasũvĩĩka nesa nĩ any government. Na ona ya UDA, ona ya UDA, ai development mbĩka nĩ mũndũ. Ndeto sya, ndeto sya. Nĩ ĩvinda yakwa ĩkũneena na senator. Yeah, senator, tumia. Mbaĩ ya Mũkamba ndĩtethekete. Na twende yu twende bado twĩtetheka. No mpaka tũkwatane ithyĩ ta mbaĩ. Nĩ mpaka tuma twĩthĩe na agenda ya mbaĩ. Na nĩw'o ũkwona kyama kitũ twaisye, kĩla tũkwenda nĩ agenda ya mbaĩ. Ti agenda ya kwasya one term kana two term. Okay. Ĩsu ti agenda. Twenda twĩthĩe na agenda ya kũkũlya ĩ, Mũkamba etetheka ata? Silikalĩ ĩĩ ĩvo, ĩsu ĩnathelile, na ĩsu ĩngĩ, the last three, four governments, mbaĩ ya Mũkamba ndĩtethekete. Twaĩle kwĩkwatana tũkũlye mbaĩ ya Mũkamba ĩtetheka ata. Ti kwasya one term kana two term. Tũkwatanei ta mbaĩ. Ala mena power, ala mena power tene. Mũndũ wa UDA ĩndĩ. Ala mena ũtonyi, ala mena ũtonyi ta Wiper, ala me ĩũlũ, ala mena majority ta Wiper. Ma embrace angĩ, twĩna syama kenda, tũkwatanei to create agenda ya Mũkamba. Vandũ va kwasya, "Ũũ nĩ mũnene, ũũ nĩ mũnini," tũkwatane twĩthĩe na agenda ĩmwe, nĩ kana tũtetheanĩsye. Na vu twakwatana, tũketĩkĩla tũsakũe ũla ũkatũ represent ta Akamba 2027. Thank you. And ndiĩsĩ katĩ waku na nake nũũ waĩ mbee sukulu, nũndũ seneta nũenda ũbully. Nĩwainaa. Nĩwainaa, na nĩsĩ mbathi nĩtanĩthasya andũ. Doctor Augustus. Atuĩke star tene. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Asante. Na twakwata mwanya ũngĩ tũkaenda. Nĩ mwanabiashara international. Ũkathi Dubai wĩthĩe sĩva kwĩ Kĩtui. Nĩngũnya ndeto sya Na ĩngĩ ndienda wamina na Augustus nũke kwaku. Na ĩndĩ twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea tũnĩtaweta. Nĩ mũvea nũndũ wa kwaĩlya kũmbĩa. Asante. Asante. Tũmina ndeto sya Nenda kwasya kana kĩndũ kĩla kĩ vata, kula no iendee na kwoswa. Na kula nĩsikũka kũandĩkĩthw'a ĩngĩ mara ya mwisho. Kwa andũ ma mũika aingĩ wanena no mengũlya ĩla ya kũandĩkĩthw'a online nĩkĩ? Nĩwĩsĩ no mpaka woswe metho, woswe syaa, na kenda ĩla wĩthi ũkũna kula, ũndũ ũtenthasya ũsu ũte na kĩvandĩ, Weekĩa kyaa kala ka kombyũtanĩ, nĩ details syaku syauma mĩtũkĩ, kana wakasisya metho, na nũndũ wa kũsia kula ikoyo, data ĩno nĩ mũimũ. Kũu nenda kũlya andũ ala monthe matosete ivandĩ, ve ona ĩvinda mose ivandĩ. Ala mena ivandĩ Kenya yonthe nĩ milioni 4 matosete kula, namo mose kula, Akamba mevo. Akamba ala mosa kula makakũna nĩ 5,000. Nasĩ kana o 5,000? Milioni 5. Milioni 5, sorry. Nasĩ kana o twĩ na agenda ya Mũkamba. Agenda, Akenya onthe yu masyaĩĩsye Mũkamba. Mũtongoi ũla mekwĩw'a meanĩe nake, ona me silikalĩnĩ, ona Cheruiyot, ona Oburu Odinga ambĩaa nye Kalonzo akasumbĩka nĩw'a. Nĩwĩsĩ nĩ class, nĩ desk mate wakwa. Ambĩaa nĩwĩsĩ Kalonzo akasumbĩka vai Nzaluo thĩna. Mũndũ ũla Cheruiyot nĩwasya nĩwĩsĩ Kalonzo akasumbĩka nĩ wa AIC. Tisila vaa ve Bishop Yengo tũkoka tũkamwĩa, ona itũ twenda, tĩĩkalaa nza wa silikalĩ. Nĩtwalika silikalĩ. Ũndũ ũu, Mũkamba nĩwĩkwetw'e mũno. Na tĩyenda maendeeo o maitũ, nĩwĩsĩ vala mũtĩ ũmeete nĩvo vavalũkaa matũ. Yu kwondũ ũu Akenya ala angĩ maivikĩwa, nũndũ ĩ agenda ti Akamba me moka. Andũ ala angĩ Kenya makamanya, oo, kaĩ Akamba mwendaa kĩvĩla mwĩyĩu na mwĩ inyw'oka wona matũtia. Nĩvyo twĩna mũndũ ũla ũtonya kũmbany'a na akanengwe ndaĩa, na akethwa na ndaĩa, na akaete maendeeo Kenya yonthe ateũvathũla mũndũ, etawa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Na Rigathi Gachagua nĩwĩsĩ kana mũndũ ũla wĩnũkya Ruto no Kalonzo wa Musyoka. Matiang'i nĩwĩsĩ. Na atongoi aa monthe ma United Alternative Government nĩmesĩ. Nũneewie we, mũndũ ũla wĩ former Attorney General, Justin Muturi, nũneeneie. Kwondũ ũu, tũyose kula, na tũyĩyũmbany'a, na tũimanya kana ona ũsumbĩ wĩ mũsyĩ, no mpaka tũsũvye nthĩ ya Kenya yonthe nũndũ nĩ yitũ. Seneta wa kaunti ya Makueni, Mheshimiwa Dan Kitonga Maanzo, nĩ mũvea nũndũ wa kũka na kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, na ĩndĩ nĩona ũmũnthĩ OSS. OSS nĩ Ĩta Old Starleian Society. Mbagala. Nokwo kwa Peter Kenneth, nĩ Mbagala, Raphael Tuju. Nginya Fred Muzawe Malawi. Amemba everywhere in the world, ona mũnene wa Safaricom. Ũmũnthĩ andũ ma Starehe. Tasomaa nake mũnene wa Safaricom. Tasomaa nake Starehe Boys. Nye mũsee nye nakwĩra tũtathi Starehe, twĩ ovo no twaviki twavicha na twĩ ovo. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwaĩlya. Augustus nĩ mwini. Mũseo mũno. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya. Vau nĩvo tũvika mũthya. Ketha nĩweew'a wa kwarũzwa vandũ wavĩtĩw'a na ũvĩtĩsya kana ũkavĩtĩw'a nĩ atongoi kana o mũsyaĩĩsya. Nĩwĩsĩ vaa siasanĩ kwĩthaa maũndũ maingĩ na twĩthaa na feelings o mbingĩ vaa siasanĩ. Na mawoni methaa me kĩvathũkangany'o. Itũkaa, itũka cool down, na tũkamina o nesa, na twĩkĩa koma, na twĩkĩa all right, twĩthĩana wa kyumwa ũngĩ ũkĩte ĩkũmbĩnĩ ya siasa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Lilikana Mũtongoi FM wĩ Masakũ, Ilovi, na Kajiado, Murang'a, Embu, kũ kw'onthe, ĩthukĩĩsye Mũtongoi FM kwĩsĩla 107.5 FM, Makueni 100.2 FM, Kitui, na mawĩthyũlũlũko nĩ 103.3 FM. Nĩnĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, natetheew'a kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa nĩ mũndũ wĩ Ian Mwendwa, ũsu nĩ mũkũni wa visa, director Kelvin Mwasya, nayo mĩtandaonĩ ũla wĩkĩthya live streaming nĩ sawasawa, etawa Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye ndongoi, na ĩndĩ graphics syaĩlwe nĩ mũndũ wĩtawa Joshua Kitwa, livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa Mũtongoi TV ya vilingĩnĩ wa maũvoo, nayo yaandĩkwa na kũsukumwa kwaku kĩsevenĩ nĩ Mũlei Mũlinge kuma kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Kwa oyu, tiwa nesa.